It's not on. Hi everyone, this is Janya Yimpasert. Hi, this is Ann Norman. Hi, Junior. This is Andrew McGregor Marshall here too. Yeah, today three of us are on Act for Them Live on Facebook. Since three of us has been very active in following Thailand situation, so today we decided that we will go on live and discuss about Thailand politics, what happened in the year 2018, and interestingly, what we think and what we concerns about what is going to happen in the year 2019. So first of all, thank you, Andrew and Anne, for coming and join me today. Yes, so today, it's not quite promising end of the year, isn't it, Andrew? It's looking quite depressing. We've seen in 2018, we've seen the outline of what kind of regime the Thai military and monarchy wants to impose on Thailand. They want to have a fake democracy where the king has a lot of power and the king has this alliance with the military. And it'll be a Singapore-style or a Cambodia-style fake democracy where elections may be held, but the plan is that the government doesn't have any real power. So we've seen this emerging. We've long suspected this was what the plan they were working towards, and it looks like we're going to see that unfolding in the How about you, Anne? Well, for me, I'm just going to stick to talking about the things that I know, and what I know is about Lase Majesty, and it was a really big year for Lase Majesty developments. Many Lase Majesty victims were freed, very surprisingly, including Prawait Prapanakun and Wen Mi Wang Pla, and then some of the Lase Majesty charges that were brought against new people did not stick. And it was all very mysterious, and it seems to be a new policy maybe that, they don't want any very famous, visible Lase Majesty cases hanging out there, although of course there is some very visible Lase Majesty cases hanging out there, like Tom Dundee and Pai Dao Din. And significantly, both Wen and Prawait and Lawyer Prawait and Kun Wen and Kun Ford, who was spearheading the campaign to get Wen released, all say that there's about 100 more Lase Majesty victims, rotting in jail, literally rotting, which is why we had such a big campaign to get Wen out, because she was sick and she was dying in jail. And that's what's happening very quietly to some less famous Lase Majesty victims. And I think the reason that they're trying to put a more kinder face on this is that, King Vajiralongkorn is, wants to be coronated. He doesn't want bad press. And if he doesn't want bad press, he should release all of the Lase Majesty victims, because we're just going to keep, pointing them out. And another thing that was very big for Thailand, and it didn't have anything to do with Thailand, was the killing of Jamal Khashoggi in October 2. Jamal Khashoggi was an anti-monarchist, and that's why he was murdered on the orders of the Crown Prince of Saudi Arabia. And the world was disgusted. People knew this was going on, but when it goes on so visibly, where everyone can see it, and he was hacked to death, it changes people's minds. Never mind that there's 100 rotting in jail. There's one prominent one that we can relate to who was hacked to death. Now, when this kind of thing happens, we have to connect Thailand, the very parallel case that happened in Saudi Arabia. Thailand has lots of this also. And so that's my emphasis forward. Okay, so we got quite an audience there. So let me say that today the program will be fully in English, but Sudha Rangupanal, also a political exercise, is going to help with the kind of like a laugh off,
from what we have been discussed. So at the end, so Sudha will come in to help explain the situation that we're talking. Yep. So in terms of the lèse majesty case, like 112, the way the Thailand is now trying to not putting the spotlight of the law of 112 and allow or drop the charge on 112, but they using different laws or other law like Computer Crime Act and violations of the Junta Acts, instead of the 112. And for us, among the Thai, even though the law is seemed to be more scrutinized in terms of using it, but the fear of the judicial killing style, the Thai monarchy styles and the Thai military style is still quite clouding the whole country. The fear is still there. Right, they accomplished what they wanted to accomplish. Nobody wants to speak out and point out the obvious if it involves a negative statement against the monarchy. I'd like to ask Andrew about this for actions about this. Well, from what we know about the lèse majesté changes, we believe this derived from when Sulak Sivarak held personal meetings with the new king. And Sulak he's taken credit for this change. He says he managed to convince Vajiralongkorn not to use the lèse majesté law. And he says he managed to convince him that it damages the monarchy when the law is used, which is actually an argument that many of us have used in the past. But as you say, Pichanya, I don't think it makes a great amount of difference because the Computer Crimes Act now has been expanded so much that it can be used for almost anything. So it's not just even criticizing the monarchy now, it's criticizing the junta, criticizing powerful business people. Any kind of electronic conversation that you have, which really covers almost anything you publicly say now, can be covered with the Computer Crime Act. So, I don't see much progress or any progress for freedom of speech. The wider problem, as I say, is this climate of great fear. People have always been terrified of Vajiralongkorn. They know he has terrible moods where he gets in a rage. Know people within his inner circle have been murdered and died in mysterious circumstances. And some of the more shocking news last year was learning about what's going on at Kawiwatana Palace, where he is believed to have a secret prison where people are held and sometimes never reappear. There's also a military training camp and punishment camp there, which is separate from the prison. And military officers, for even doing small things like if their uniform's not perfect, they can be sent there for 3 months or 6 months or even 9 months of punishment, away from their family, away from training. So we know that one of the soldiers, the King's Guard soldiers who was carrying the King's standard at the funeral of Pumipon in October 2017, we know that he collapsed, he fainted because of the heat. He disappeared into Kawiwatana for 9 months of punishment just because he fainted in the heat. And we know of at least one officer who's died. There's also a lot of royalists and former allies of King Pumipon who are stuck there doing military training, even though they're quite old men. So, for example, people in the Wacharatai family who were very close to Pumipon, they've all now forced to do this training. So that's part of the climate of fear. And things have got How many numbers of people in the Kawiwatana? I have my figures too, but what the number that you have heard of? If you have numbers, it's likely to be more accurate than mine. I've heard that there's hundreds of people at the training camp, at the punishment camp, but that's different from the secret jail. As for secret jail, I don't have any reliable figures. I think I just hear someone say, "Oh, yes, it can be high." And that thing can never be sure because it's like the same everything else about the Thai monarchy, I think that's more likely to be the punishment camp. And we have quite significant details about the punishment camp for people that have been there. We know people get woken early in the morning, they're beaten. Often when they're beaten, it's videoed and sent to the king because apparently he enjoys watching video of people being beaten up. It's quite a
disturbing practices going on. Yeah. And people in the punishment camp had no contact with those in the secret prison. And it remains very unknown how many people are there. I suspect it's a relatively small number, but these are people that have really displeased the king and might not come out, might never be seen again. So we've got this, and this is extrajudicial. These are people that are not going through military courts. So they're not going through any kind of justice. They're just being sent there, and this is extrajudicial punishment, and in some cases extrajudicial killings. And now we're seeing this worrying trend of disappearance of Surat in Laos, following the disappearance and presumed death of two other quite senior maverick red shirts over the past year. So it's very worrying. It seems the junta is now trying to eliminate rivals abroad or abroad who it's long been concerned about. And places like Laos are probably the most dangerous. Cambodia is also increasingly unsafe, but I think all of us who are living abroad and who are seen as dissidents face some degree of risk. Yeah. And there was two associates also of Ajahn Surachai who were also presumably killed. We have to wait to find out, for sure, but they're presumed killed alongside him. And so that's rather shocking. They're certainly missing and unfortunately presumed dead, although there's been... And another, this is less dramatic than people being hacked to death, but they're at the very beginning of the year, January 16 this year. Her name is Chenan Rumsap Khartoum. She was a prominent female activist who woke up one morning and learned that she had been charged with exactly the same supposed crime as Pai, that she had shared that same news article. And so this, young female activist who was the most prominent female activist at the time, pro-democracy, she had to leave the country within hours. Had to make up her mind and leave the country, leave everything she had to know. And she ended up getting assigned to South Korea. South Korea is somewhere where nobody speaks Thai. And she doesn't speak South Korean. And it was miserable for her. And she wrote a heartbreaking story about how she had to run. And that story can be multiplied, hundreds and hundreds of times. Never mind the 100 people who are in jail. There's also more than that who had to flee the country at a moment's notice, leave behind their families, and go someplace where they don't speak the language, and aren't able to work, and all the rest of it. And it's just inexcusable. It's heartbreaking, and it's all because she shared a news article with actual facts. Nothing in that news article is under dispute. So she shared something true, and her life is ruined. And multiply that hundreds of, that's what's going on very quietly. Our effort of long campaigns for the release of political prisoners, especially less majestic case, which is difficult, is have been released from jail, like Somyot Putsakasamsuk, who sentenced like 7.5 years in jail. So he served the full sentence and released in April, end of April. And Pawet Papanugun also, this Pawet's case, because he has been fighting very hard to denounce the Thai judicial system, that they have no legitimacy to judge or less majestic case. So he was kind of like released in the sense that they have to drop the less majestic case because Pawet is not cooperative. So I think that it's interesting in one sense that people maybe think of how to handle less majestic case, follow his model.
but most of all, is the case has the law itself had to be abolished. For Thailand to move forward, that is for certain. And we have a couple of also women activists or people who involved during this chaos in Thailand who has been trapped in this lèse majesty and thrown in jails and refilled bails. So we have Van released after 2 years in prison, and also in November we have Anchan. Also, she was there. This with the Banpot clips, with 20 people or less at the same time. She was in prison for 4 years, and on any attempt for bail has been refused until there was a big campaign. So she was on to allow bail, but she still have, I don't know, there are maybe 30 cases against her that she have to deal with. So that's in terms of in terms of what we said that Article 112 is try not to be in front line. But so before we go to that, Andrew, you might see, and Andrew, so that now there was the talk after 2 years of being called the King of Thailand, also has been talking about coronations, and the King is now kind of doing back to Thailand, like in this November, and December for this winter love festival. What do you call it? Un Irak, Klai Lom Now, and also bike again. So that is his two main activities. And I have a pictures like video, of his and his his sister and his children there. So I will show that as a background, but I want to hear you two please talk about this, set up of King Lama V. This is only King Lama V set up of Bangkok as the golden city. Everyone is happy, dressing up well and prosperities. That's the picture that we want to see, which is being promoted heavily right now among the Bangkokians people. So you can discuss about that, about the setup for or clearing up Thailand to be the civilized country like the Lama V with King what's his name? King Vajiralongkorn. King Vajiralongkorn, saying that he was he let me see that he is reconciliation. An attempt to return Thailand towards absolute monarchy again. And this is one of the ambitions of King Vajiralongkorn. He wants to return to the days where the king had absolute power. And that's why we see this nostalgic soap operas being promoted. That's why we have the winter fair, where everybody has to pay to dress up in these old-fashioned clothes and they walk around. Now, of course, back in the days of King Chulalongkorn, more than 80% of the Thai population were basically slaves, or were having to obey a master. It was a highly unequal society. But when they go to the winter fair, of course, nobody wants to dress up as a slave. And they all want to dress up as aristocrats. And it's trying to revive this idea of the golden age of Thailand, when everybody was happy. There's a beloved monarch that looked after everyone. We see the same impulse in the theft of these historical artifacts. So after the 1932 revolution, plaque went missing in 1917. We now have the Constitution Defense Monument, just was removed a couple of days ago, secretly in the middle of the night. So we can really see a concerted effort to overturn what the People's Party did in 1932 when they brought democracy to Thailand, and to go back to an era of absolute monarchy supported by the military. Yeah, okay, and you see the pictures now of Thailand back to 140 years ago, the people sitting on the floor and bow to the king, and the king is kind of like a dress designed Cinderella with kind of like a like what Andrew says is right. People who go to this Un Irak festival usually dress up as an elite, but they also organize crowd of people like the masses, wearing yellow shirts who sit on the floor and then greet them like that. Well, we have the same thing here where, in our history, we had slavery and some of our founding fathers were slave owners. And, the way that we have to deal with that is to remember both sides of the story. So if you, for instance, go to Thomas Jefferson's house, which I do often because I have a vacation place near there,
you get to hear both sides of the story. You get to hear that Thomas Jefferson said that, all men are created equal, and, all the wonderful things that he said and did. And you also walk through the slave quarters and see that, he had little boys making nails, and, with an overseer with a whip. And so, you see both sides of those stories, and you have to see both sides of those stories. If you don't, then, it's everyone makes up even bigger stories, because if you try to suppress something, and there's some big, ugly sore there, it would be impossible to celebrate Thomas Jefferson if we didn't look at both sides of the story. And in Thailand, it's fine to celebrate, that there was certain, dress of the past, whatever, if you look at both sides of the story. But you're not allowed to look at both sides of the story, and it causes a great big festering sore. Another thing that happened in the United States that was, I thought, relevant to Thailand was there was a museum opened up for to remember the history of lynching. We had something very similar to Lase Majesty, in that vigilante groups would go out and hang people, and they would have a little fake, extrajudicial, court for them, but it was just fake. They just grabbed them and lynched them. And usually the people who were lynched were people who were Black people who were very successful. And that caused resentment. Like, they don't know their place. They don't know that they're supposed to be, submissive. And this is what they're doing with the Lase Majesty. They're going out and they're lynching people, figuratively speaking. You don't know your place. Your place is to be oppressed and submissive and scared. And that was the point of lynching. Now we have a museum to it, so that we can remember our history and learn from it. Thailand needs to face their history. Thailand needs to face this. It's not something that can go into the future. You can't be Thailand 4.0 and be lynching people, or be throwing them in jail for sharing a news article. It's the same thing. I'd like to get. So, Andrew, your favorite future queens appear differently in this videotape. You see that? I think you also bring her topic up in your Facebook about the future queen of Thailand. What do you think about her role in here? Well, when she opened the fair with Longhorn, it was a strange day. I mean, first of all, the king was more than 3 hours late to all of his events that day. So the opening of the fair was 3 hours late. The mass cycling event was hugely delayed and caused chaos around Thailand. But also, we saw Sutida, we believe that they're married already. And so his current wife, his fourth wife, she seemed very upset and very distressed on that in television pictures. And if we, from all we hear about how Vajiralongkorn treats the women in his life, it's perfectly understandable why she might be looking so upset. I have these pictures of Vajiralongkorn that bring him into kind of like the spotlight of the world. I think they spot him before 6 months before his father died at the airport in Munich, and with this kind of tattoos, and what you call it, the sportwear, and then they spot him again in Munich, and it's become new. So, do you think this is already become the kind of the flood, like these pictures of him, it's flooding the internet, and it's kind of become a trademark of Thai King already. Do you think he can dress up, or he can change that kind of image when he officially coronated, to be the king number 10 of the Chakri dynasties in Thailand? I would like to say there were some other things that were in the news about Thailand this year, and
the answer to your question is no. I don't think he can change it. I think, especially with the killing of Jamal Khashoggi, he's doomed because he has not given anything of substance. If he had ended the lèse-majesté law, if he had done something to amend the Constitution to make it more pro-democratic, people would have forgiven all of this. Maybe not all of it, but most of it. He could have been a Thomas Jefferson who did this evil stuff over here and did this good stuff over here, but he hasn't given anything of substance. He only takes. And, I think he's missed his chance to be a reforming king who, has a dungeon over here, which we're all going to ignore. I think he missed that opportunity. Some other things that are in the news this year about Thailand, the cave boys, that was very positive publicity for Thailand. They were rescued. That was very positive for Thailand. Another thing that was very positive for Thailand was that Netawit, and I will screw up his last name, was the speaker at the 2018 Oslo Freedom Forum. And so the world recognizes when they, go to honor Thailand, they pick out one of these activists to honor, one of these pro-democracy activists. Another thing that was in the international news was Time Magazine did a cover on Prayut Chan-o-cha, the dictator, and the cover said, "Democrat dictator, which path will Thailand's Prayut Chan-o-cha choose?" And the interview that he did and the article they wrote about him was so bad for him that it was banned in Thailand. So, he on the cover of Time Magazine, he did such a bad job that it had to be banned in Thailand. Anne said no. Because he doesn't know what he's talking about when it comes to human rights. So, they set up this question, is he a Democrat or a dictator? And by answering questions, so badly, it made it clear that he didn't understand the meaning of human rights. He considered the pro-democracy demonstrators children. He said he treats them leniently because they're children. Meanwhile, he was speaking about Kun Bo, who's 40. He was talking about Ekachai Hongkongwan, who's 40. He considers them children. He considers the people of Thailand children. And that is the heart of the problem. It's paternalism. It's not human rights. He thinks human rights means I'm not killing very many people very often. That's what he thinks human rights means. That's not human rights. Human rights is to respect the people and have the government come from the people. Meanwhile, the Constitution that his junta wrote, the U.S. Constitution starts, the preamble starts, "We the people." And the preamble to the Thai Constitution is, "You the people are to blame for our current problems because you are uneducated and immoral." And if you think I'm exaggerating, go look at the preamble to the Thai Constitution. It is paternalistic. It's, you guys screwed it up. I'm coming here to help you. That's what the beginning to the Thai Constitution is. And it's just kind of irredeemable. We need somebody up top who understands human rights. And luckily, there are some candidates who 100% understand human rights. Some candidates for office going forward. We touch on the quite a personal, quite in details story, also detailed people that many international people might not know, but for people who know Thailand's names mentioned here are kind of like visible activists and actors that try to shape Thailand to a path of democratic that respect the people. But I still want to get back to because this is also will related to next year, that will Vajiralongkorn can illustrate his pictures of the mafia prince,
womanizer prince and brutal prince into the king that he want to be, which is Lama the Fifth, King Lama the First, or King Lama the Ninth with his father. Can he do that, Andrew? Well, it seems impossible in the current internet era. You know, this information has come out already. Now, personally, I don't care what he chooses to wear on his days off. If he wants to go around a German shopping mall wearing a crop top and fake tattoos, that's up to him. And I'm more concerned about the human rights violations, the way he treats people in his inner circle, his extrajudicial prison and punishment cap at Taiwatana and so on. I'm more concerned about those elements. But all of these means that, you know, many Thais are living in a climate of fear. They don't love the king. They're afraid of him. And that's really at the heart of the problem. I don't think the actual coronation will have a huge impact. It's really a cosmetic thing because he's already king. But from what we gather, he does want Thailand to be more like a democracy at the time of his coronation, which is why he supports this new constitution and the junta's efforts to have kind of fake elections, so you have a fake democracy. At that stage, he wants to be crowned king. I was also going to bring up when you said, how does the world see Vajira Longkorn? This wasn't big news in Thailand, but it was big news for me and Andrew because it summarized the way the international community sees Thailand. And it was an episode of a U.S. TV program called Madam Secretary, the fictional, Secretary of State, it gets involved in a lèse majesty case in Thailand. And the trailer for that episode is a dissident standing up and denouncing the monarchy. And for me and Andrew, that was just like goosebumps. It's probably not for Thai people because they can hear it directly in Thai. Me and Andrew don't hear it as often in our own language. But, this show presented a dissident standing up and saying in English, denouncing the monarchy, and then getting dragged off the stage. And that was just the trailer. But the actual opening of the show had the Madam Secretary explaining to her husband, there's no such thing as freedom of speech in Thailand. That is the quick summary of the way the world sees Thailand. And the rest of the episode was ridiculous and showed that they don't understand Thailand very well at all. But the only thing they do know is that the king is a tyrant and that there's no freedom of speech in Thailand. That's the quick summary. They get everything else wrong. They don't know anything else about Thailand except hot Thai, evil king. That's their story. I saw that one. So that have you seen? Yes, I have. Yeah, I think it's quite bold, And the other big, gigantic, important thing for Thailand, nationally and internationally, was that song "Protect Bhumi," the rap against dictatorship song. That was completely amazing. That was amazing to Thais. That was amazing to international people. It went, as soon as I saw it, I went, oh my God, this is the greatest thing in the world. It reached 20 on YouTube in the world. And it was just so interesting to see 10 different rappers, 10 different verses. They didn't even coordinate. They just came out and each spit their verse separately. It was amazing. And I'll just read like one example verse. A country where the point of the guns slowly aims at the Adam's apple, where they say you have freedom, but there's no right to choose. A country where you can't swear even though it's on the tip of your tongue. A country where whatever you do, a leader watches and intrudes. A country where sovereignty has been grabbed away by mean, low-down people. A country where you must choose whether to keep the truth in your mouth or have a gun in your mouth. A country where the king takes pawn in chess, where masses of bad guys shoot at people. That's what my country has. That's what happens in my country. And
this is so powerful. They threatened these rappers, and they when they threatened them, they said, "Watch out! What will happen to you and your family, and your family." And so, very publicly, they threatened their family, but very quickly they had to back down because the song was so popular. And so, this is a really, really good sign. And when Thailand bursts into the news with art, I love that. I love that. There's so many good, talented people in Thailand. I love the world to see that. And I think that's also and it makes the Thai military junta was a bit uneasy because I think at the end of this year, the pressure from international communities and the trip to Europe of the Payut regimes was facing with, even though no matter what he tried to say to the people in Thailand that he is welcoming by the world leaders, but the message again and again coming from European leaders, especially because he came here quite often to meet and to get support from European leaders, is that elections, please go back to elections before we start to have a union talk. So that is, I think that he was a bit relaxed about elections, but now, again, that he tried everything. He tried to to make the constitutions that he will be in leverage in winning the elections. He spent a lot of the government's revenues to buy politicians, kind of like a family, politician family. As you know, Thailand, in every province, they usually have quite own established politicians family that running politics. So he tried to buy them out into his political teams. And he all kinds of sets of 250 Senate in order to vote for him to be the prime minister, even he not winning the votes. But despite one of those kinds of setup that he is doing, it's still maybe now have hundreds I think close to hundreds, if not 100. Political parties that register. And the reason that Thai political parties have to register in that many is because the Constitution's court is so powerful that they disqualify political parties just like snap of the finger. So they have to have 2-3 political parties in order they can run to if the political party has been banned or disqualified. That's why we have hundreds of parties now waiting for this. So it seemed that the politicians, civil politicians, kind of like a. So now that the latest message we got this week that election might be postponed again on the on this and that issue, especially on the life of the palace people. That is a situation, and but let's. Because I happy plan to for this also to get to hear his points about what result that Payut get from visiting leaders of Europe in June this year. Right. Besides from having Theresa May's picture with Payut as a billboard for his election campaign, that he is welcome or he is supported by the by Theresa May's of UK. Andrew, what you prepared to say about this? Yeah, I mean, look, he didn't really get much from his visit, and when he met Theresa May, it was terribly embarrassing because he was so uncomfortable sitting beside her. He clearly wasn't really able to converse with her. He was overwhelmed by the occasion and just looked stupid. And unfortunately, some of these European governments did agree to meet him, even though they previously might have taken a stronger line against hosting a dictator, partly because they're worried about the influence of China and they want to keep Thailand away, try and keep them as Thailand's pro-Western rather than too pro-China. Also, Prayut was coming with lots of promises of spending money on weapons and aerospace deals in Europe. So this was how he persuaded the French to meet, because he was just spending a huge amount on Airbus.
So he got his photo opportunities, shaking hands, and he's using this to try and show himself to be an international statesman. Now, one thing that he did get better at last year is the junta are getting better at managing the media and managing social media. So Prayut now has his official Facebook page, his Instagram page, his Twitter feed. He has all these pictures, very staged pictures of him every day doing things. And he's clearly been campaigning for months, even though he pretends he's not campaigning. And the photo opportunities with international leaders were more of the same. They're just ways for him to try and present himself when the elections come up as being somebody who's respected around the world, who's admired by foreign countries. Now, we know that's not really true. And so it's our job to get that story out and to show that the international community doesn't really respect or support Prayut. But it's clear he is getting better, and the junta are getting better at social media and getting their messages across. So it's up to us to keep on making sure that we present the alternative messages. I was wondering if we could talk directly about the pro-democracy movement. They were off to a great start, and they did start to accumulate crowds, and then they were finally shut down. I was wondering if we could run through those events. Too. Yeah. But I think that will be it. I like to the floor now about the international, the pressure from international, and what the international communities will do if Prayut to be the fifth time, blocking his kind of like a semi-promise that he will organize the elections if the elections that we think to be on 24th of February will be postponed again. Well, I can say that the U.S. won't do anything because we're in total disarray and have a crisis, a gigantic crisis over here. So don't look to the U.S. for anything because the government is in turmoil. Yeah, I think more broadly, the international community is unlikely to put too much pressure on China. Unfortunately, they'll make statements, they'll urge a restoration of democracy, but they won't do very much. But in a sense, there's a bigger danger for Thailand, which is that let's imagine the elections go ahead in February or with some small delay, and they hold elections. Then it's very likely that Prayut will somehow engineer himself to come back as prime minister. They'll do everything they can to minimize the vote for pro-democracy parties. And then they'll try to pretend that Thailand is a democracy because they've had elections. And that's going to be quite a dangerous time for those of us who want real democracy in Thailand, because we have to explain to the international community that just the fact they've held rigged elections does not make Thailand a democracy. And so the international community has to keep the pressure on. Yeah, okay. Yeah, I think that something I'm also very concerned of the thing is that now the militaries, the reason Thailand is a country that is kind of top of the world of having military intervenes and conduct coups, every 6 years, is because military was not learning what is the meanings of democracies. And I think Prayut and the whole military visits quite relaxed that they can control Thailand's for 5 years, without successfully oppositions, So when they decide that they will join the elections as the way to get back again, but it doesn't. When they decide to join the elections, they become politicians. They have to play the politicians' way. But now, even there is no official announcements of election date, then but I think for just 1 month, he did everything, forming the party, buying the politician leaders, getting to make sure on of those Senate that he can control. But it's still on of the polls and, on of those kind of predictions that his credibilities and his famous is not increased, but has been decreased. So already the message from the military gangs and from the loyalist gangs is that if they cannot get in, there will be violence again.
And the message of the loyalist gang, like Suthep Tixuban and some of academics on his yellow gangs, is how to say the constitution doesn't matter, politician doesn't matter. What is matter that is the king, that we cannot lacking the king just for a day. And he said that that they will do anything, to form the political parties in the name of the king, and then they already throw kind like a label, that any prepare to label and make a taboos to any politician leaders or any political parties that are not, kind of like show abundant love and respect and bowing to the king. And that is the loyalists, the monarchists, the military gangs is like boom, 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 like in this just few months to use the same technique that they did. So that was kind of like a wallism of it too. Well, I mean, they're going to do everything they can to cheat. They already have been doing everything they can to cheat. The constitution is rigged. They've been buying up other politicians, as you mentioned, and they may well dissolve the Thai party. They believe it's going to win too many votes. There's this ongoing case. They may decide to dissolve the party. Yeah. So they're going to try everything to make sure they win. And if they still somehow manage to lose, then you're likely to see these other situations arising again, such as street violence being spurred by the nationalist and the yellow side. Oh, Anne. Yeah. I was just going to review, the sort of like the rise and fall of the pro-democracy movement throughout the year. On January 20 to about February 16, there was the We Walk protesters who walked from Thammasat University in Bangkok to Democracy Monument Road in Khon Kaen. And so this was a march across the country and involved, hundreds of people. And because there was a law against walking in groups of more than 5 for a political purpose, they split up into separate groups of 4 and carried like a flag and did it as a relay. And so separate groups of 4 marched along, and they filmed themselves every step of the way to help prevent, being attacked along the way by officials, which some of them were arrested along the way. And they were publicizing issues: state welfare, universal health care, food security, community rights and environmental protection, political rights and democracy. And this was a real grassroots thing that was a real sign of hope. There is a lot of yearning for democracy in Thailand. And when outsiders see, they see, all this ugly stuff that people in power are doing. And I hope that they also see what's happening from the grassroots. Then there was a deputy dictator Prawit Wongsuwan's watches scandal. Yeah. Some people very cleverly discovered that the deputy dictator, he calls himself the deputy prime minister, was seen in public wearing this extremely expensive watch, which didn't make any sense considering his modest salary. And so then a group on the internet started looking through old pictures and came up with, like 20 watches. I forget how many. And it was like, it all added up to like $500,000 worth of different watches that he was wearing on different days. And so his case actually went to the, corruption investigation committee. I don't know what it was called. And they just recently cleared him. And so that was a huge disappointment to everybody because, of course, that's why the junta took over. One of their excuses was they're going to get rid of corruption. And now they have corruption of, evidenced by the number 2 spot. Now, people suspect he might have gotten those watches as kickbacks when he bought, a lot of expensive military equipment from different companies. And he claims otherwise. But in any case, it was a huge disappointment that
nothing was done about this. And all year long, the pro-democracy activists made fun of him wearing, watches all up and down their arms like this whenever they go to their pro-democracy demonstrations to draw attention to corruption in the junta. And one of these protests where they were drawing attention to the watches and calling for elections, 7 people were charged with sedition for leading a rally. This was on January 27, and it was like first they just went after like the top: John Yu, Bo, Rangsaman Rome, Netawit, Ekachai Hong Kong Wan, Anon Nampa, one other person. So they take these superstars of the movement and they charge them all with sedition to try to shut them down. At first, they did not give in, and on February 10, Rangsaman Rome gave an amazing speech right near Democracy Monument, perhaps like 400 or 500, and it was just amazing. And all of these people taking turns making speeches. It was crushed not long after, a few months later, by throwing those, the leaders in jail for a day and letting them go after making them sign something. I'm not 100% clear if it's exactly the same movement. I think they called themselves the Konyak Luoktang, the people who want elections. I think that Kun Ford is still leading a group called the People Who Want Elections, and it seems much smaller, but it is continuous. They keep marching, calling for elections, singing different pro-democracy songs, and doesn't seem like anyone's stopping them. And also, but they don't have large groups. The corruptions among the militaries in terms of the personal corruption is very clear. And besides from corruptions in terms of passing bills, passing law, and putting their peoples into the high-paid, cabinets or high-paid national assemblies, and those issues, I think that is the reason why too, that they now know that even despite like they protect each other, but youth is protect the whole assembly that he set up himself, and even Pawit, which have I think Pawit and 25 Watch, reviews, corruption reviews has been maybe one of the most clear case, but Payut, the military still can conceal his or protect him. This is because there was much more damage. That's much more expensive cost that the military gangs did to Thailand. And if they accept any kind of corruption charge, that is mean everyone is affected. And that is one thing of the culture of the loyalists and the militaries in Thailand is despite the rejections or the voice or the protests of the people, they protect themselves. And they are solid in that. And so how we look back, and that is because of that is their natures. And this is very difficult also for the people. Break them, no matter what channels, in terms of judicial channel in Thailand, no matter what channel you go through, you can never win them, and they all corrupted. And then that is how the monarchy also continue to exist in Thailand, because it has been used as the political figurehead, where people can try to balance the power with the military. And also how the King Lama the King Lama the 10 now, the gaining of his popularity also relying on how he going to react on these coming elections, or how he's going to accept the democratic or electoral governments, or how he going to not doing any kind of influence to help the military in these coming elections.
So anyone have a say on that kind, like a bit more bigger pictures of this? Still, the political place between the Thai militaries, the monarchies, and now the space for the public jet. And then we come back to, and also that there are very few pro-democracy groups, and what is the situations and how we are going to have monitor of watching them in order to maybe as being a safeguard so that they cannot be so fragile to one of those kind of violence that can be directly at them in order to shut them down. But first, like to hear that that's the political place that Thai militaries have been quite professional. Will they success again? I get back to Endu. You have been silent for some time now. Sure. Well, I mean, as we know, there were officers in the military who wanted the military to become neutral and to be a professional military force. In the 1990s, we thought we saw some progress, but now what we're seeing really is a return of the alliance between the military and the monarchy. And specifically, we see King Vajiralongkorn surrounding himself by allies from the King's Guard. He's now in personal command of the King's Guard. They're being moved in to be stationed all around Bangkok in all the key strategic locations. So really seeing almost a merger of the military and monarchy. We're seeing Vajiralongkorn as a very militaristic king who's using the military for his own ends. At some points in Thai history, there was a little bit of pressure between the palace and the military. They might have different goals. But at the moment, we can really see Vajiralongkorn, the new king, and the military, with all his hand-picked officers at the top, working together. We might see actually the junta being slowly pushed out after elections because they're not really part of the king's inner circle. But I think the military and the king will continue to be the decisive power player in Thai politics, even after these fake elections. And Thailand will nominally be democratic, but actually the same people will be pulling the strings, and most of the Senate is made up of military nominees, for example. So they're going to continue to try to dominate Thailand and politically. So it's not going to be bright future because the constitution in trap. In itself is a trap. So Thailand cannot move forward without fixing the constitutions to be more people participated constitution. So that is the trap already. It's going to take many years for Thailand to emerge towards real democracy. And I think a lot of even people like the Anakot Mai party leaders, they've been saying this openly. It's going to take years. And unfortunately, 2019 will be quite a depressing year, I think. But in the longer term, we're seeing a lot more younger Thais becoming more politically engaged. They're getting much more information from the internet, which is useful. They're beginning to question all this corruption and all these old customs. And there's also the point that after the current king dies, there's no obvious heir. The power of the monarchy is likely to diminish very rapidly after the current king dies. That might still be for many, many years. But longer term, I think democracy has good prospects in Thailand as the country develops and the monarchy naturally diminishes. In the short term, the situation is looking quite depressing. 2019 is unlikely to be a happy year for Thai democracy, even if the Thai pro-democracy parties do relatively well at the election, because it might just lead to another wave of repression. It's not going to be a future. 2019. Well, the one thing I want to say about the military's, clamp on everything, I think there's one string that could be pulled to unravel things, and it's a suggestion of Kudnetawit, and also it's mostly a suggestion of Kudnetawit. And also the Thai Alliance has floated this idea, get rid of the draft, because I think that would be a very popular position for a political party to take,
get rid of the draft, because if 1 in 5, young men has to, be dragged into this thing, and then their life is ruined for a couple years. A lot of them, some of them maybe want to do it, but some of them, it's a real hardship, and they, there's a famous case this year of somebody who burst into tears because they had to take care of their mother, and it was just heart-wrenching, and those kind of heart-wrenching stories happen all the time. And then all these surplus soldiers that they don't need end up being servants in the homes of generals. And just like Panatorn Dung Rungrungkit, who is with the Future Forward Party, he says he wants to reduce the military. Maybe that would be also a good policy. It would be a good policy for any politician, because the only people benefiting from this draft are the ones who take the bribes from the rich people to get out of the draft. And I can give the draft is so corrupt, teaches people corruption at the really young age. The fact that so many people are involved in the military also would make people tend to, be favorable towards the military, because everyone would have a family member in the military. And so in order to reduce the size of the military, and in order to increase freedom on a really, really practical level, and pay soldiers what they are worth, these soldiers should be paid whatever it takes to hire them, and then they won't be abused. Right now, they are abused because they aren't, valued at their full worth. So pay soldiers what they're worth, and then hire only those that you need, and then that would eliminate the corruption that is involved in this draft. And I think that this is a string we could pull that would really improve Thailand on a lot of levels. It would be popular. I think it would be popular. Military soldier that come the draft, and the draft takes term is about 2 years, and it depends also if you are educated or you get some degrees, you can have it reduced, but it's about 2 years. And also one of the military reforms is become a big agenda for a number of political parties now. Because of that, one thing is that the military's personnel is so huge, and it's become not a protectors of the country's security anymore, but it's become threat, and it has been threat for yes, the national it's a threat. And also the number of generals, because the generals is the most problematic in Thailand, because they are the one who mostly corrupt, and so we have about 1,400 generals. It's about 4 times higher than the number of generals per military personnel than in the USA as a country. And this is like this because those who organize the military coups, have to rely on the senior level of the general part of it. So the number of generals in Thailand has been huge, and this is also direct response to the how the military, you are sharing power among themselves in order to control the country, their politics. And that is also been discussed, that the number of generals should be reduced to 400, and the draft totally been dismissed, should be dismissed and open for kind like a professional military train, something like that, and reduce the size for militaries to about just about 100 something, not at 400. The police personnel in Thailand is 200. So the police have been always, can never rebel against any militaries, even for at the personal levels to the national levels, because there are too much less power and too much less in terms of figure. So that is the situation of Thailand in terms of what the big challenge, besides from getting monarchy, to respect the people in Thailand, not treated everyone else as the dust under his feet. And he really treat people like dust under his feet. This is not just kind of like a slang, but it's true. Yeah. But you can see there's too many military, because every time they go to harass some
some dissident, they come in a group of like 20. It's just, overwhelming force to go and check someone's house and see if they have a red shirt, and so you can just see they've got all kinds of people with nothing to do except for snoop on citizens. But I think as now Donald Trump maybe have open to try to legitimize his and protect his people all the time, like Thai junta did, and the European is also in huge debate. Yeah, in terms of direct interventions from the nationals, international, it might be difficult. The ASEAN is want to go ahead from Thailand, as much as they can, so they don't care whether Thailand is having democracy or not, because the heart of the coalitions of ASEAN is never been from the people, and it's never been on a base union coalition yet. So yeah, in terms of international politics, regional politics, it doesn't seem so promising. But for I think Thailand people now are still push for election to remains on 24th of February as much as possible. So, and there will be a lot of threat that might be happens, or violence that might be happens. Also, that is what people predict too, that this is not going to be an easy elections. It might be violence in some certain level. We have been monitor. The issue international pick up on Thailand is about human rights. So as a voice of the concerned concerned people about Thailand, and this area, what can be done? What can be done in terms of back up the people of Thailand, in terms of this in this battle, in this difficult few months ahead? I think that the thing to do is, keep talking about principles, because sometimes ideas, spread. They could spread really fast in this age. And so if we just keep sticking to, sometimes the sexy thing to talk about is, kings and the watches and all this. But if we can keep our eye on the human rights principles, we can still keep making progress, at a lower level of power. I think that, for instance, Thailand is very advanced in terms of LGBT issues. They're equal to the United States, at least, in LGBT issues. And that's just a matter of ideas. And so, we have to push this idea of equality. And I think the idea of everyone is equal is a very appealing and very modern idea that will spread, nevertheless, whatever the people at the top do. For instance, when the Rap Against Dictatorship artists came out with their song, the dictatorship came out with this ridiculous propaganda song called Thailand 4.0. But they're, as they're encouraging Thailand to be modern and have all kinds of technology, they're doing it in this paternalistic way that no one wants to hear. Like, you ought to be modern, work harder and learn more. You can do it, and everybody follow together. Nobody wants to hear that kind of thing, because rap music is the thing of the future. It comes from the individual, and it's not about rap music is not about somebody at the top telling you what to do. So I think that there's going to be a lot of progress made at the level of popular culture. One thing that the junta did that was very liberal recently was it legalized medical marijuana. That's huge, because there still are some really high prison sentences for just possession of marijuana. There still are, but that was a huge liberalization. And you can even make some of these liberalizations unilaterally. And it's just because it's an idea whose time has come. There's the junta itself has reconsidered this bill on torture
making torture and enforced disappearance illegal. It went to the National Assembly on December 22. I don't know what happened after that, but I wonder if even a junta couldn't be, shamed into passing one of these bills because they are trying to present themselves as modern and civilized. And so another thing that happened this year that was a good thing, boys and girls under a certain age are not allowed to be in boxing. So some of these child labor things, these are huge. And so these are ideas whose time has come. And hopefully, things could change very, very quickly if any of these democratic parties gain a lot of sympathy from the voters. Things could change very, very quickly. In the United States, I think this was the Me Too movement. Suddenly, things changed where date rape, stuff like this became very, very well understood, and people came out against it, and they finally realized no matter how powerful you are, you can, sexually harass somebody and use your power over them to get sex. As supposedly civilized as the United States is, it went on in certain parts of our society up until now. Okay, so these ideas can just spread like wildfire, and there's nothing we can do about the military holding all the guns right now, but we can keep talking about our values. All people are equal. These are the human rights in the Declaration of Human Rights. Make everybody aware of it. It should be popular, just like rap music. And so I try to ask Andrew too, because Andrew is really good. I think he's one of the only international journalists who sacrifice so much in order to talk the untouchable issue, and he have make a lot of awareness internationally. His work in exposing the Thai monarchies, and that is the laws that is, for me, I think that it's the very important, because the compromise of the people in Thailand now in terms of not talking about the monarchy is worse. Because of the elections, they are afraid that they will lose their capabilities for being the candidate or winning the elections, and also the compromising the atmospheres in Thailand, and then the climate of fear of the king personally experienced, So the laws of the international media focusing on the Thai monarchy, that I really request that you do more, Andrew. And what you would like to focus also on the next year from now on about this monarchy, what issue, and then how it can be even more successfully in bringing awareness, and in order to also help maybe changing the practice of the king, Vachilon going to be respect of the people in his own country or his own kingdom. Well, as we've discussed, it's a slow process, but I think what we're probably going to see in 2019 is some kind of fake elections leading to remaining prime minister, and to have this kind of military monarchy leadership really dictating events while pretending the country's a democracy. But once the rules are relaxed a little bit around elections, and you're allowed to have more criticism of the political leadership, and you're allowed to have political debate, it'll become much harder for the junta and the military leadership and for the palace to keep on controlling the narrative. And I think in the months and years to come, they're going to keep on making worse and worse mistakes. Because Thailand cannot progress, as we've been discussing. It can't move forward if these social attitudes remain rooted in the past. People are kept ignorant. The education system doesn't get proper investment. All of these issues are going to haunt Thailand more and more, and it's going to start falling further behind other countries in the region and other similar countries. So over the longer term, I think we'll see much more popular anger
within Thailand that will hopefully bring about physical change. And even though the international picture is quite bleak at the moment, we did see a very significant election in Malaysia in 2018 when, even though Najib Razak, the Prime Minister, had rigged the whole system to make it almost impossible to lose, because he was so clearly corrupt, which is work that had been done by journalists showing his extreme corruption of his regime, he was kicked out of power peacefully in an election. Now, the new coalition in Malaysia is by no means perfect, but it seems to be moving in the right direction. And that's, I think, an encouraging sign for anybody that follows Thailand, that despite the generally negative international trends where the world seems to be slipping further away from democracy in many places, it is still possible to make progress. And that's what we have to hope for Thailand. Yeah, I think that we want to seeing that hopeful, for Thailand, and that we want to think that everyone is rational and everyone that no matter how brutal they are, they still understand the rules of international, to be rational about that. But so I think we come to nearly the final now of our discussion, and it's not very promising at all. Is the latest case of kidnap or disappearance of these three prominent figures who have been exiled because of less majesty case, and also to want to talk about Thailand, in a non-censored way, by using social media, and that is wallism, and if this practice allowed to go on it's five people. That happens in 2 years, or in that particular countries that Thai junta have leverage over, and then the reason they kidnap is because the Thai soldiers go there and give the monies and support their projects and demand these people back and disappear and then lost and never get back. That is the dangerous climate that is not so pleasant at the end of the year. Yeah, it's extremely worrying, and it's disappointing that the international community hasn't made more of this. Anne talked earlier about Jamal Khashoggi and the huge international condemnation when he was murdered. But these Thai activists, it hasn't really entered the consciousness of the international news media. And so you see a situation where the Thai junta is able to eliminate some of its critics, really with impunity. Very worrying situation, and we have to do our best to try to get more international attention on these cases. I think in this case, you can do also a lot too with your organization, the Thai Alliance for Human Rights. But the frustration is that you can see it coming. It's not only that, oh no, we're so surprised that these people were murdered. It's that you can see it coming and you dread it and you dread it and you dread it, and it happens. Because these people say that we are being hunted. And so it's coming, and it's just constant fear. And one of the things that happened at the very beginning of the year that we paid a lot of attention to, because we thought it was probably, related, was that Thailand returned a Cambodian refugee, Sam Soka, a woman, to Cambodia, where she's in jail for throwing a shoe at a billboard of dictator Hun Sen. Now, Thailand does not feel like they have a stake in returning a criminal who threw a shoe at a billboard of some other dictator in some other country, but they returned her where she went to jail. She was already certified as a refugee. She was in Thailand. They returned her. I was sure it was going to be a quid pro quo, which means a trade. They're doing it again with a football player, soccer player from Bahrain, who was on vacation in Thailand, and Thailand captured him and is willing to extradite him back to Bahrain, where he will probably be tortured. And you have to, and so the human rights organizations, not just us, are calling
out Thailand for this kind of behavior, but you know that the reason that they do it is to make a trade, try to get somebody to pretend to respect their ridiculous lèse-majesty law. If they send back somebody who threw a shoe at a billboard, then maybe, that country, Cambodia, could send back somebody who did something that they don't care about and don't consider a crime. That's what Thailand wants to establish, that, please don't look at the facts of the case. This just happens to be our law, respect it. No, I don't think people do that anymore. They don't respect the lèse-majesty law. They look at it and they say the law itself is a crime against humanity. So we cannot, respect this law internationally. So the latest, I think that is the climate of the politics of Indochina, and also it not half with the weak ASEANs, even though I think Indonesians and Malaysians and maybe it's the islands country is maybe have people more active about this, but the Indochina politics is quite compromise, always compromise with whoever come into the politics. And Youth has been returning so many exiles in Thailand to like the Uyghur, to China, to Cambodia. It's very clear that he wants them to do the same to him, and that is dangerous. And the latest news today, about these 3 people disappearance. Today there were 3 cops. I think from 3 days ago, or 2 days ago, from today, every day there were cops of male floating in Khong, and then appear in the Thai borders, in Nakhon Phanom Thai borders. So it has less huge concerns with these 3 cops, with all males. Is they have like they were handcuffed, they have their leg ties, and they have like stomach taking out, their face smashed. And they put cements in the bodies in order to sink them, and now it's immersed in the body, in the Khong rivers on the Thailand side, and people have been spreading the message, warning that they are the 3 Thai renowned activists that has been missing 2 weeks ago. So we will follow about that, and if it is very clear, that is them, which I don't want to wish it to be. I want them to be alive, but if it's very clear to be them, this thing should we should pressure international community to take action seriously, because it's directly linked to the monarchies, directly fit the message circulate aloud that before the colonizations, the Thai monarchy want to the opposition voice, or the voice of the critics, to be silenced. And what I like to do as a policy, just for myself, is whenever they take out one of these activists, I try to explain what was that activist trying to say. I try to say that in English to everybody, so that, kind of to counter, okay, they wanted to silence this person. No, I want the world to know. They want to silence the whole Thai. I want the world to know what they were trying to say. And it's going to become a Jamal Khashoggi type thing. Finally, one of these will hit the news. Yeah. When Manoy was assassinated, I was very upset, because once again, we saw it coming a million miles away, because they kept trying to extradite him back to Thailand. They had this suspicious weapons charge against him, and they tried many, many dirty tricks. And finally, he's gone. And what you do is you say, this is what this particular dissident was talking about. And in the case of Surachai, he was, very much involved in popularizing Eye-Opening Day, talking about the Queen and how she had attended a funeral of one of the yellow shirts, and that she was actually on the side of the yellow shirts.
So if you pick something and you try to explain what was this person doing when they were killed, I think that might be an effective strategy. Yeah, those who are working on the environmental protections, it's usually disappear. If they disappear, you don't find the bodies. But if the three corpses that have fall on the Khong rivers is the Surachai and the team, is the message is to scare those who are still active in criticizing the monarchy, very sure, and also to scare the people in Thailand. And it's very clear like that. And if there is Thailand is a regional hub for international media, so will the media also feel scared and also decide that they're not going to touch again the issue of the Thai monarchies and let Thai mafia style kingdom remain mafia style kingdom, I think we have to turn it around and pin it to the Thai government. The Thai government did this because all the people who were disappeared were at the top of the lèse-majesty suspects. That puts the suspicion right on the Thai government. The Thai government is led by Prayut Chan-o-cha. Yes, that's what we want to do. We're doing it. Yeah. And King Vajiralongkorn. That's who we have to look at as the suspects. And even if they didn't directly do it, which they probably did, they set up the situation that put these people in danger by making these people flee the country. Well, what I was going to say is it's terrorism. It's international terrorism. When the reason that they pick out this one person is to scare everybody else. These people who are killed are important people with many followers. They're trying to shut down the pro-democracy movement through an assassination. It's like the assassination of Martin Luther King in that they are trying to shut down the pro-democracy movement. And so it is more important than just the murder, just the human rights abuse to these three people. It's a human rights abuse to all the other activists and all the people in Thailand who had a right to hear them. And so I think that what we have to do is we have to start speaking in terms of terrorism and assassination, and not just, they snuck over there and they killed somebody. Terrorism and assassination, and that's what this government does. Do it effective. Do it make people fear. Well, I think it's working. But, clearly it's not really safe now for dissidents in Laos, and Cambodia is getting increasingly unsafe. So the number of safe havens are shrinking, will be affected. But as we've been discussing, if we can amplify the messages of people who are dissidents, who are regime critics, who are living abroad, if we can make it more costly for the state to attempt to silence them, then that will hopefully be an effective way of fighting back. We have to be proactive, right? We must not be fear. Like the message, immediately people come to me and say, "Let be careful," because I'm one of the at least in the top list. But we cannot live in fear, because the future of 68 million people in Thailand is hanging on be able to get over or denouncing or refuse to surrender to this Monaco militarism's, operations Thai style that has been running the country for so long, 80 years, So that's one thing. Yeah, I think we did go over a lot and it really talk frankly from our point of view about Thailand, especially in terms of the human rights violations, in terms of the freedom and rights of separations, in terms of not so clear future, not so bright future so soon in the 2019, and it still be a tough year for Thai peoples. Even if the elections has been processed as planned, or even the military junta lose the powers, how are they going to fight back to get back into the game? So that is the situation in Thailand that people are watching now. I'd like you too to have the last summary, maybe about looking ahead, about
and may also more kind of like giving hope for the people in Thailand on looking ahead in 2000 on how the people in Thailand can participate or to join force to make change for the year 2019. I can start with Anne. Well, I guess I would just say, you know, if you're suppressed in one direction, you know, make change in your local area. If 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 you can't, you know, change the government above you, then, you know, change the culture around you. You know, our values are equality and respect for our fellow humans, and everyone can do that while we wait for the situation to break, you know, politically. So, you know, respect for our fellow man and rights for everybody, and tolerance of diverse opinions. And recognizing that we need diverse opinions, even if somebody else's opinion is wrong, it challenges my opinion and forces me to think harder. And it's a positive thing to have a lot of dialogue in society. So hopefully, a lot more tolerance of dialogue, a lot more curiosity of you know, looking for the news, which I'm sure there already is plenty of curiosity about the news, and the hope is that there are so many, you know, great leaders out there. They haven't, you know, attracted huge crowds because of all the suppression, but the leaders are there. You know, if the right leader did get a following, you know, Thailand could shoot ahead of the United States in terms of human rights as we're going backwards. You know, there are some really good people out there who could lead the government. But you have to choose and then stick with the bad one you have. Yeah. Yes. And so we come to Andrew. What is want to say by people in? Well, I mean, we know that social attitudes are changing. We know that in the long term, the history shows us that military regimes and regimes that rule through fear, they always fall in the end. It's just a question of how long it takes for them to fall. Now, this current regime is quite entrenched. The elections in 2019, if they happen, they probably won't make the situation much better, but there'll be a start, and we'll be starting to move back in the right direction. As I said, history is on our side. We know that this regime can't survive. Regimes can't rule through fear. And as social attitudes change, as more and more Thais become informed, there will be change and there will be democracy in Thailand. But it's going to be a long struggle, but we'll get it. Yeah, a long struggle. And that is something that we really need it now to keep echoing that message. Because one of the damage that the Thai politics that like the turmoil in Thailand had been made into the heads of the Thai peoples is that like the democracies, you know, because it has been interrupted, it has been so weak, you know, people lose hope in democracy and in the process. And because the elitists, the military, the loyalists always like manage to use, to intervene, you know, like fast track democracy, like, you know, to bypass the word of bypass democracies and jeopardizing democracy all the time. And people think about fast track, you know, thing is just like you clap so fast. And sometimes it's important to remind people that in the principles in any country, you know, for the country that like Thailand is quite big, like 68 million people, the country where you're going to get 68 million people accept or respect the norms, you know, of democracy, or respect each other, or be tolerant to you know, the country cannot move so fast, and if it in the democratic process where there's so many fractions, so many diversities, it's even more difficult. But history has
torch at the democracy built not in 4 years of election terms, but in hundreds of years, and in 300s of years, and in 700 or 800s of years, if thinking about UK's in the MacArthur, the period in the 12th century, and like that. And I think this message that Thai people need to hear, that there is no fast track. And also I like to message this to the Thai politicians too, because of wanting to win the elections, they keep false promise very easily. Things will be fine, everything will be fine. If you choose our parties, we will fix the economics, we will fix the countries. But in situation of Thailand now, 6 governments since elected government since 2006, it's proof that the Thai government can never move forward without a very strong solidarity from the Thai people right now. And if the politicians are using the like, okay, if your trust in me, I will fix the problem of the country, I think that is a false statement from the politicians themselves, and they should be aware of that too, right? Yes. Yeah. So we come again, but now I think it's important now that we try to maybe reflect on Thailand from the international, communities, from the non-censorship areas, look back at Thailand. And I think that in these 2-3 months ahead of Thailand, it's quite interesting time for Thailand, for people in Thailand, and to get international attention to Thailand, we need all of us, to help to sustain the information on Thailand and bring the message from Thailand to international community, to get attention from international community. So you cannot sleep yet. You cannot just say, bye-bye, Thailand, I'm have enough of you. Right? Yeah. So thank you. I think we have enough today. And then Sudha Langkupan will come in and help to summarize in Thai. But and thank you so much, Anne and Andrew. And it's coming New Year holiday season. You have been focused on Thailand for whole years. You have been sleepless with Thailand in so many crises after crisis. I hope that you have a happy New Year holidays. And I think for the Thai people, and for sure for many of my friends, we can say that thank you very much for you two who are so solid in trying to rescue Thailand from madness and try to be the voice that uncensored voice to speak the truth about Thailand. So I'm deeply thankful to both of you ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะทั้งแอนดูแล้วก็ทั้งแอนค่ะในนามของคนไทยด้วยสวัสดีปีใหม่ Thank you very much. It was good to talk, and thank you for having us, and Happy New Year to everybody. Yes ค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะแล้วก็โอเคเดี๋ยวจะดึงโอเคNow I think we talk more for you two, and then I will try to get one Sudha in. If she cannot come in yet, I think we will have to leave the summarize of our talk later ค่ะขอบคุณมากๆนะคะแอนดรูกับแอนวันนี้คุยกันยาวนะคะแล้วก็ได้พยายามด้วยการที่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะมีประเด็นมีข่าวข้อมูลที่มันเยอะมากนะคะก็พยายามที่จะจับประเด็นให้มันอยู่ในประเด็นที่คาบเกี่ยวกันเนี่ยนะคะแต่ว่าก็นะคะอย่างที่ว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวเยอะมากในรายละเอียดอย่างคนที่ตามนะคะสถานการณ์เมืองไทยมาอย่างยาวนานด้วยทั้งคู่เนี่ยก็มีรายละเอียดเยอะก็อาจจะไม่ได้คุยอะไรได้ครอบคลุมกันทั้งหมดแต่ก็ถือว่าเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราจะนะคะมีเดี๋ยวเราจะดึงนะคะอาจารย์หวานพร้อมแล้วนะคะเข้ามาช่วยเล็ก เข้ามาช่วยเล็กนะคะเดี๋ยวสรุปประเด็นวันนี้หน่อยอาจารย์หวานนั่งหน้าดำค่ำเครียดอยู่หลังคอมพิวเตอร์วันนี้นี่นะคะช่วยสรุปประเด็นให้เรานะคะเดี๋ยวกำลังดึงมาเดี๋ยวให้หวานโทรเข้ามานะคะฮัลโหล
ฮัลโหลหวานเข้าสายแล้วใช่ไหม ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีพี่น้องทาง Facebook นะคะแล้ววันนี้เราก็ได้ถ่ายทอดสดมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะเล็กผ่าน ค่ะ เข้ามาทาง YouTube สถานีแบมบูเน็ตเวิร์กนะคะแต่ว่า อ๋อ เป็นเสียงอย่างเดียวนะไม่มีภาพเดี๋ยวรอคลิปที่สมบูรณ์แล้วจะมาเผยแพร่อีกรอบหนึ่ง ค่ะ ก็สวัสดีพี่น้องทั้งทางสองช่องทางนะออกสดพร้อมกันค่ะ โอ้ขอบ ผ คุ ม ณ ก็ มาก ฟังเพลิดเพลินมากๆเลยนะแล้ว เหรอ ก็พี่น้องจะท้อนให้ฟังนิดนึงนะว่าพี่น้องก็ดีใจ ค่ะ นะคะที่ได้ยินเสียงการพูดของชาวต่างประเทศนะ อืม จริงๆก็เป็นเหมือนมิตรสหายของเราเลยนะร่วม ใช่ ต่อสู้กับพวกเรามานะคะก็ได้ดีใจอ่ะพี่น้องก็ดีใจว่าทั้งสองท่านเนี่ยรู้เรื่องปัญหาของประเทศดีเนี่ยของประเทศไทยดีแล้วก็มีความหวังว่าชาวต่างชาตินะฮะนานาชาติเนี่ยเขาจะเข้าใจปัญหาของคนไทยแบบนี้นะคะเขาก็ดีใจนะคะเล็กต้องฝากบอกไปทางเล็กไปถึงคุณเอ็นรูแล้วก็แอนด้วยนะคะว่าพี่น้องก็ขอบคุณมากๆเลย ใช่ ค่ะเชิญค่ะเล็ก ค่ะก็นี่แหละเดี๋ยวให้หวานช่วยแล้วเรา ช่วยสรุปก็เมื่อกี้ได้บอกตอนท้ายไปแล้วว่าก็คิดว่าไม่ได้เป็นการพูดเกินไปนะคะว่าในนามของคนไทยซึ่งจำนวนมากเลยเนี่ยขอบคุณทั้งแอนดรูแล้วก็แอนเพราะว่าถ้าคนที่เล่นเรื่องเมืองไทยในทางนานาชาติเนี่ยนะคะที่เป็นแบบเกาะติดต่อเนื่องแบบไม่สนใจอันตรายอะไรเนี่ยสองคนที่ต้องถือว่าอยู่ในแถวหน้าเลยนะ ที่แบบเกาะติดตลอดเล่นประเด็นแรงตลอดแล้วก็อย่างแอนดรูเนี่ยโดยเฉพาะการที่อยู่ในยุโรปด้วยกันเนี่ยกิจกรรมที่ไหนแอนดรูก็ไปตลอดไปกับเรานะคะบางทีไม่มีตังค์แอนดรูช่วยระดมทุนด้วยไม่มีเงินเหมือนกันเดี๋ยวก็ช่วยระดมทุนไปด้วยกันไปมิวนิกก็ไปด้วยกันไปปารีสก็ไปด้วยกันไปบอนส์ก็ไปด้วยกันเพื่อที่จะใช้ช่องทางหวานไม่ใช่แค่ช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างเดียวแต่ว่าไปในฐานะตัวบุคคลด้วยไปร่วมส่งเสียงไปร่วมประท้วงไปหน้าวังมิวนิกก็ไปด้วยนะแอนดรูไปด้วย สุดยอดจริงๆค่ะ ค่ะ ก็ฟังดูแล้ววันนี้เดี๋ยวนะคะเล็กเพราะว่านี่มันก็ค่อนข้างจะยาวแล้วนะเกือบ2 ชั่วโมงนะนี่เราก็ไม่อยากให้ยาวเกินไปกว่านี้นะเราก็จะสรุปเลยดีแล้วกันเนาะเราสรุปเลย อยากให้หวานช่วยสรุปอะค่ะให้หวานช่วยสรุปเพราะว่าเรา สรุปใช่ไหม ค่ะ ก็สรุปแบบนี้ดีกว่าเป็นท่านๆไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสลับไปสลับมาก็เดี๋ยวพี่น้องลองฟังดูนะคะก็คือว่าเอาแอนก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าแอนนี่ก็ได้แบบว่าเกาะติดสถานการณ์ด้านการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยเนี่ยอย่างละเอียดมากเลยนะชื่นชมนะนั่งฟังแล้วก็ชื่นชมจนไม่ทันหรอกเพราะว่าแอนละเอียดอย่างมากๆอย่างที่พี่เล็กบอกนะคะเก็บหมดเลยว่าตั้งแต่กลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะเคลื่อนไหวยังไงบ้างแล้วมีใครกลุ่มไหนถูกจับอย่างไรนี่นะคะคือแอนก็ได้ทบทวนให้เราฟังหมดเลยนะคะเล็กดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังพูดถึงหลายๆกลุ่มที่บางครั้งเนี่ยเราก็แบบผ่านไปแล้วบางทีเราก็อาจจะลืมไปด้วยซ้ำไปแต่ว่าแอนก็เก็บมาให้นะคะอย่างเช่นกลุ่ม V-Walk เนี่ยจริงๆก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญนะแล้วแอนเนี่ยเขาก็เห็นความสำคัญมากๆว่ากลุ่ม V-Walk เนี่ยได้เรียกร้อง4 ข้อเนี่ยนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญกับเรื่องของรัฐสวัสดิการด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นข้อเรียกร้องของ grassroots คือพี่น้องคนรากหญ้าที่อยู่กับปัญหาของการถูกกดขี่นะคะเอารัดเอาเปรียบนะทั้งรอบด้านทั้งจากทางรัฐเองแล้วก็ทางจากนายทุนต่างๆด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่แอนมองว่าสำคัญมากๆเลยแล้วแอนก็เอามาให้เราทบทวนให้เราฟังว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายพี่น้องประชาชนนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะคะได้สร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่อะไรไว้บ้างนะคะและที่แอนดูเหมือนจะประทับใจมากเลยนะเล็กนะคะก็คือการที่เนติวิทย์เนี่ยได้ไปพูดที่ออสโลฟอรัมใช่ไหมแล้วก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวของฝ่ายก็คือนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทยในเวทีคนนะที่สำคัญนะคะอันนี้ก็จริงๆนะแล้วก็คือข่าวในประเทศก็พยายามที่จะปิดบังหรือว่าไม่ให้ความสำคัญเรื่องเหล่านี้นะคะอันนี้ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้มาเสมอมาแต่พวกเราเองก็มีกำลังสื่อเนี่ยก็ในระดับหนึ่งที่จะช่วยกันเผยแพร่ข่าวไปแต่ที่จริงแบบการไปของเนติวิทย์แล้วก็ภาพของเนติวิทย์เนี่ยที่ว่าพี่น้องคงจำได้นะที่ฉันก็ยังจะประทับใจที่ชวนผู้ร่วมฟังการสัมมนาครั้งนั้นน่ะลุกขึ้นชู3 นิ้วด้วยใช่ไหมใช่นะคะชู3 นิ้วในห้องประชุมเป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่แอนทบทวนให้เราฟังเนี่ยก็คือเรื่องของการขึ้นปกธารของประยุทธ์จันทร์โอชานะที่สร้างความฮือฮาถึงขั้นที่ว่า
เอ่อนิตยสารทางฉบับนี้ก็ถูกห้ามขาย แต่ว่าจริงๆเหมือนกับว่าไม่ได้ถูกห้ามแต่มันกลัวกันไปเองหรือยังไงเนี่ยนะคะก็ให้ขึ้นปกที่ว่าเป็นประชาจักรคือเหมือนกับว่าจะเลือกทางไหนนะจะเป็นประชาธิปไตยหรือว่าจะเดินในเส้นทางเผด็จการแล้วก็ในที่สุดก็ถูกเรียกว่าเป็นจริตน้อยหรืออะไรก็ตามนะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แอนบอกว่าสำคัญอีกสองอย่างนะที่สำคัญมากๆคือประเทศภูมินี่สร้างปรากฏการณ์สำคัญในประเทศไทยนะคะแล้วแอนยังพูดถึงบทนี้นะคะเล็กที่แอนก็ประทับใจมากอ่านให้พี่น้องฟังอีกทีนะว่าแอนชอบตรงไหนนะคะแอนบอกว่านี่แหละค่ะไอ้ท่อนที่ว่าประเทศที่ปลายกระบอกคอยจ่อที่ปลายกระเดือกประเทศที่บอกเสรีแต่ดันไม่มีสิทธิ์เลือกประเทศที่ด่าไม่ได้ทั้งที่ทั้งที่ติดที่ปลายเหงือกประเทศที่สิ่งที่มึงทำผู้นำจะส่องตามเสือชอบจริงด้วยเป็นประโยคนี้ ประเทศที่อธิปไตยถูกยึดไว้โดยคนสถุนประเทศที่มึงจะต้องเลือกจะอมความจริงหรืออมกระสุนประเทศที่ขุนกินเบี้ยมีเหี้ยและยิงเป็นฝูงประเทศกูมีนี่แหละที่แอนชอบมากๆเลยเราก็ชอบแต่พูดไปแล้วนะเล็กชอบทุกท่อนเลยนะเลือกไม่ถูกนะเพราะว่ามันโดนไปหมดนะประเทศกูมีมันเป็นอะไรที่มันรวมเรื่องของประเทศไทยไว้ได้ดีจริงๆคือต้องยอดจริงเลยนะคะพี่น้องบางคนบอกว่าช่วงนี้เครียดเนี่ยเครียดหลายเรื่องนะคะก็ขอไปฟังประเทศกูมีระบายอารมณ์นะแล้วก็ตะโกนร้องดังๆในห้องน้ำเลยว่าประเทศกูมีเลวร้ายอย่างนี้วะนะมันก็ระบายอารมณ์ที่ดีมากเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะที่แอนพูดถึงนะคะก็คือเรื่องการที่พล็อตเรื่องเกี่ยวกับกษัตริย์เนี่ยเข้าไปเป็นเรื่อง Madam Secretary ไงเล็กนะคะเล็กไม่ได้ดูหรอเล็กนี่ทำไมตกข่าวเนี่ยอยู่ไม่ได้ดูเหรอมันก็ดีนะต้องดูไม่ค่ะเราดูจบดูแล้วเหรอดูสิคะไม่ดูนะดูจบเลยดูนะดูก่อนที่มันจะทำเซ็นเซอร์หายไปคือว่าด้วยการที่ว่ามันมีการประท้วงของสถานทูตไทยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นในตัวมาดามเซคเรทารีฉบับโกสฉบับที่ก็เรียกว่าผีเนี่ยนะคะก็ถูกถอดออกนะแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยเรื่องใหม่แทนเพราะฉะนั้นในสารระบบทางการมันไม่มีแต่ว่ามันมีคนที่มัน copy ลิงก์แชร์กันไปแล้วเราก็ตกลงถูกถอดออกเหรอแค่มันมีถ้าไปดูตามอิชชูของมันจากไอ้มาดามเซคเรทารีจากไอ้พวกเว็บลิงก์ที่ไปดูเป็นเรื่องราวต่อมันตอนเนี้ยนะคะมันจะเป็นตอนของประเทศลาวและเรื่องของการแบบว่าอุ้มบุญนะคะแทนแต่ว่าเรื่องโกสเนี่ยโกสที่เป็นของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในนั้นแล้วมันแต่ว่ามันฉายคือในแง่ของการฉายออนไลน์มันฉายแต่ว่าในแง่ของสารระบบของที่ไปดูนะนี่ไม่ได้ฟังค่ะใช่แต่ว่าเราก็ได้ดูแล้วก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ากล้าเล่นมากก็คือว่ามันคล้ายๆว่ามันทำลายมนมายาพอสมควรนะก็คือปัญหาของประเทศไทยเนี่ยมันโดยเฉพาะคิงที่มันเป็นโมเดิร์นที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยเอาไปเล่นกันในเชิงของดราม่าเท่าไหร่เนี่ยที่เล่นกันมากก็คือ King and I เท่านั้นเองใช่ไหมคะเรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องเอาปัญหาของประเทศเนี่ยไปเล่นเป็นซีรีส์ที่มันสะท้อนว่าประเทศนี้แม่งเผด็จการไม่มีเสรีภาพอะไรอย่างเงี้ยเราถือว่าอันนี้เป็นในระดับหนึ่งก็ทลายกำแพงเรื่องของการพูดเรื่องการเมืองในประเทศไทยไม่ได้เนี่ยออกไปหรือว่ากำแพงที่รัฐบาลนะคะรัฐบาลนานาชาติเนี่ยชอบอ้างชอบพูดกันว่าเนี่ยก็คือประเทศไทยเป็นพันธมิตรเก่าแก่เราเป็นมิตรกันมานานเราใช้กระบวนการทางการทูตกันมานานเนี่ยไม่ว่าจะเจอผู้นำที่ไหนเนี่ยก็จะใช้ตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะคอมโพรไมซ์คือนานาชาติเนี่ยปณีประนอมกับทิศทางการเมืองเผด็จการของไทยมาตลอดก็คือถ้าอเมริกาเนี่ยไม่ตั้งไม่ตั้งคล้ายๆว่าบรรทัดฐานว่ารัฐประหารที่ไม่มีเลือดนะคะเป็นรัฐประหารที่ยอมรับได้เนี่ย2490ก็คงไม่ได้รับการยอมรับมาใช่ไหมคะแล้วก็รัฐประหารต่อมาก็คงไม่ได้รับการยอมรับถ้ามันไม่มีการตั้งบรรทัดฐานว่ารัฐประหารแบบไทยๆเนี่ยมันยอมรับได้ในทางสากลถ้าคุณมีการให้สัญญาว่าจะมีการเลือกตั้งอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นการเมืองโลกกับประเทศไทยเนี่ยที่เล่นกันมาตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นบริบทการเมืองที่ทางอีลิทไทยเล่นตรงนี้ด้วยอีลิทไทยเนี่ยจะล็อบบี้เก่ง กับพวกนานาชาติเล่นตรงนี้เก่งเนี่ยนะคะแต่ว่าเรื่องของมาดามเซคเรทารีเนี่ยมันคล้ายๆมันเบรกทรูตรงนี้ไปก็คือการแบบว่า
ภาคสังคมโลกไม่เอาแล้วอ่ะคือรัฐบาลจะบอกว่าเราเป็นพันธมิตรกันอะไรกันเรากดดันตามที่คุณเรียกร้องแล้วก็ตามแต่ว่าดราม่านี่มันส่งผลกับทางจิตวิทยาคนเนาะมันคือสะท้อนจิตวิทยาคนที่มีที่ categorize คือจัดลำดับประเทศไทยแล้วเราว่าเป็นประเทศเถื่อนนะใช่ใช่นะคะแต่ความจริงนะคือนึกถึงว่ามันมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งในอเมริกานะแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้เล็กที่นางเอกนะถ้าจำไม่ผิดเป็นนางเอกนะมาติดคุกเมืองไทยนี่แหละก็มาเที่ยวนี่แหละแล้วก็มาติดคุกเมืองไทยมันก็มีนะหมายความว่าคนอเมริกันเนี่ยไม่ได้ถึงกับว่าไม่คุ้นเคยกับคุกเมืองไทยคือวิจิตรโจนส์ที่ก็มาติดคุกเมืองไทยนั่นเป็นหนังตลกเลยวิจิตรโจนส์นะแต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็คือว่ามันมีแล้วก็ทีนี้เอาเป็นว่าคือเข้าใจว่าคือการที่ว่าใช้ฉากเป็นคุกไทยเนี่ยก็มันเป็นอะไรที่น่าสนใจว่าเขาก็คงมีภาพพอสมควรถึงความอายุที่ทำหรือว่าความเลวร้ายของกระบวนการยุติธรรมไทยเนาะที่มันไม่เป็นธรรมแล้วก็ยังจะมีคุกที่รุนแรงร้ายแรงอะไรต่างๆนะที่เขาเลือกใช้สถานการณ์แบบนี้นะคะแล้วที่แอนเขาประทับใจนะคะเล็กที่บอกว่าคำพูดที่มาดามเซคเรทารีเนี่ยตัวเอกหรือนางเอกเนี่ยพูดในตอนต้นกับสามีนะก่อนที่จะเดินทางเพื่อที่จะเตรียมตัวให้สามีเนี่ยรู้เรื่องประเทศไทยเนี่ยได้พูดบอกว่า there is no such thing as freedom of speech in Thailand นะมันไม่ได้มีจริงนะสิ่งที่เรียกว่าเสรีภาพในการพูดในประเทศไทยอันนี้เนี่ยนะคะแอนถือว่าเป็นการที่แบบว่าแฉประจานนะเป็น definition เลยเป็นคำจำกัดความของประเทศไทยโลกดังมากที่สำคัญมากซึ่งอันนี้เห็นด้วยมากๆแล้วก็นะคะก็แล้วฉากที่ตัวเอกของตอนก็แล้วกันคือแฟนเก่าของพระเอกที่ไปถูกจับเนี่ยก่อนที่จะถูกจับเนี่ยที่เขาเป็นอาจารย์ไปงานสัมมนาใช่ไหมแล้วก็ไปพูดถึงว่ากษัตริย์ที่ว่าเป็นสมมุติเทพอะไรนี่มันแบบการหลอกลวงอะไรต่างๆเนี่ยแอนก็ถือว่าเป็นฉากที่สำคัญและก็น่าประทับใจก็ถือว่าจริงก็ไม่ได้มีโอกาสที่ถามแอนต่อว่าตกลงมันโด่งดังไหมสำหรับตอนนี้นะแต่ว่าในไทยเนี่ยก็พูดถึงว่าก็ไม่ถึงกับเป็นกระแสขึ้นมาเท่าไหร่นะถ้าจะว่าไปนั่นเองมันก็คงจะแบบว่าตัดไฟต้นลมทันนะมันพอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยซีรีส์เนี้ยมันมีการซื้อซีรีส์เนี้ยเข้ามาฉายในเมืองไทยด้วยนะมาแปลมาพากแล้วได้ฉายไหมซีรีส์เนี้ยแล้วได้ฉายแต่ไม่รู้ว่าปีเนี้ยมันจะเอามาไหมหรือว่าตอนเนี้ยมันจะมาแน่นอนตอนนี้ไม่เอามาอยู่แล้วล่ะฉะนั้นก็คงจะเป็นอย่างที่เล็กว่าก็คือเปลี่ยนเลือกไปเรียนตอนเอาออกไปเลยอะไรแบบนี้นะนี่ก็เรียกว่าในประเทศไทยก็ข่าวนี้เงียบไปหน่อยทั้งที่จริงๆนี่โหมันแตะในเรื่องสำคัญมากๆเลยนะนี่ก็คือสิ่งที่แอนได้เรียนให้เราฟังที่ดีมากๆนะทำให้เรานึกทบทวนว่าในฝ่ายเราในฝ่าย pro democracy หรือว่านักสู้เพื่อประชาธิปไตยนี่ก็ได้แบบเคลื่อนไหวอย่างหนักหน่วงไม่น้อยเลยนะคะอย่างน้อยๆเราก็เช็คเคียวการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้าได้นะคะถึงแม้ว่ามันจะข่มขู่ที่จะเลื่อนเนี่ยแต่ก็จะเห็นว่ามันก็ติดกระแสไปแล้วนะเล็กจากน้องๆกลุ่มคนอย่างเลือกตั้งเนี่ยที่ต่อสู้กันมาก็ขึ้นศาลต้องอะไรมีทั้ง NDK RDN Army อะไรนะเดือดกันมากๆเลยในที่สุดเนี่ยการเลือกตั้งไม่เข้ามาแต่ว่าแอนดรูบอกว่ามันจะเป็นการเลือกตั้งที่เรียกว่าไงเล็กจอมปลอมเหรอเฟกใช่ไหมก็คือแล้วมันจะเป็นการเลือกตั้งจอมปลอมที่แบบจะสร้างภาพให้กับโลกใช่ไหมนะเป็นแค่พิธีกรรมว่าเนี่ยประเทศไทยมี democracy เรียบร้อยแล้วนะอยู่ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะแต่ว่าความจริงเนี่ยระบอบเดิมเรจิมเดิมกลุ่มเดิมทั้งทหารและราชาเนี่ยก็ยังจะร่วมกันรวมหัวกันปกครองประเทศกดขี่ข่มเหงประชาชนต่อไปใช่ไหมนี่ในความเห็นของแอนดรูนะคะเล็กมีอะไรที่จะเสริมนะคะก็โดยภาพรวมก็คือประเด็นที่ถามพูดคุยกันเนี่ยนะคะก็คือเรื่องว่าสถานการณ์ในประเทศไทยในตอนนี้เนี่ยนะคะการพยายามนะคะที่ทำให้ประเทศอยู่ในความสงบเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งใส่เสื้อผ้าให้กษัตริย์องค์ใหม่ให้กษัตริย์วชิรลงกรณ์กันหน่อยอะไรเงี้ยจากภาพที่มันเป็นภาพเสียทางสากลไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหม งานอุ่นไอรักนะคะงานการตกแต่งสร้างฉากแบบ
เมืองทองสมัยร.5เหมือนที่เราคุยกับหวานไปเนี่ยแล้วก็มาถามกันกับทางส่วนของแอนดรูกับแอนด้วยว่าจะสำเร็จไหมซึ่งมันก็ชัดเจนนะว่ามันนะมันไม่ง่ายอ่ะนะการไปปรับเปลี่ยนภาพกันโดยทันทีด้วยการใช้อำนาจนะคะใช้มีการจัดฉากแบบนั้นเนี่ยนะคะกับภาพลักษณ์ที่มันอยู่ในกระแสสากลแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนกันได้ง่ายขนาดนั้นไหมเนี่ยก็ทั้งคู่ก็ตอบว่ามันก็ไม่ง่ายเนาะไม่ง่ายที่มันจะที่ชอบที่แอนดูเขาชี้ประเด็นนี้นะว่าที่ยังไม่ได้คิดเหมือนกันนะก็คือเรื่องไอ้งานอุ่นไอรักเนี่ยทั้งที่พยายามจะฟื้นใช่ไหมภาพของรัชสมัยรัชกาลที่5กลับมามีความรุ่งเรืองนะคะผู้คนหน้าตายิ้มแย้มสดใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งที่จริงๆนั้นสมัยนั้นนะก็ยังมีทาสอยู่นะคะใช่และถึงแม้ว่าจะมีการประกาศเลิกทาสไม่ได้หมดไปนะรู้สึกว่าอีกกี่10 ปีนะเล็ก20-25 ปีมั้งใช่ไหมคือถ้าแบบคือ80%นะดูพูดว่า80%ของคนเป็นทาสนะคือเตือนไปด้วยว่าคือไอเนี้ยจัดฉากแบบเนี้ย80%คนเป็นทาสแล้วก็ร.5เนี่ยขึ้นครองราชย์ปี2411ใช่ไหมคะก็แต่ว่าการเลิกทาสเนี่ยนะคะมาเริ่มในยุคปลายของร.5แล้วน่าจะเริ่มในปี2448นะคะก็คือ30 ปีจนร.5ตาย2453ก็คือ10 กว่าปีไม่ถึง10 ปีอ่ะของกระบวนการเลิกทาสเนี่ยร.5ก็ตายก่อนแล้วก็ถูกศาลต่อมาแต่ว่าประเด็นที่การเลิกทาสของร.5ทิ้งไว้ก็คือเรื่องของอายุใช่ไหมคะพอถึงอายุ20คุณก็เป็นฟรีคุณก็จะเป็นเสรีภาพได้เนี่ยเพราะฉะนั้นกระบวนการปล่อยทาสของบ้านเรามันก็ไม่ใช่ปล่อยทันทีอ่ะมันมีเงื่อนไขมันมีกระบวนการอะไรเยอะแต่ว่ามันไม่ได้เริ่มต้นในสมัยร.5ต้นๆด้วยเริ่มในยุคร.5จะตายอยู่แล้วอ่ะคนนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แอนดรูชี้ให้เราเห็นว่าไอ้งานอุ่นไอรักเนี่ยพยายามบอกว่าเนี่ยฟื้นภาพความทรงจำของรัชกาลที่5ขึ้นมาแต่ทำไมทุกคนแต่งตัวเป็นอำมาตย์หมดเลยเป็นอริสโตแครตมันเห็นชัดมากมีทาสเลยอ่ะมีทาสไงมีทาสเสื้อเหลืองเสื้อชมพูนั่งกับพื้นน่ะกราบกันอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็เป็นมันไม่ใช่ชุดของทาสที่มันเป็นชุดของพวกคนในวังใช่แต่ไม่มีใครแต่งชุดทาสไงก็คือว่าพวกอำมาตย์เนี่ยมาแต่งชุดอำมาตย์เพื่อให้คนสมัยใหม่ดูอะไรเงี้ยว่ากูเคยสวยงามขนาดไหนในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ก็แล้วก็อันนี้โยงไปกับสิ่งที่แอนเขาพูดถึงเรื่องของการที่สังคมไทยเนี่ยไม่ยอมมันเรียกว่ามีการปกปิดความจริงแม้แต่ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะว่าอย่างเช่นประเด็นที่แอนเขาเล่าให้เราฟังนะอันนี้ก็ชอบนะคะที่บอกว่าเรื่องของโทมัสเจฟเฟอร์สันเนี่ยใช่ไหมคะที่เรียกว่าเป็นบิดานะคะผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ตอนที่มีทาสอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ในพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าเป็น2 ด้านคือว่าถึงแม้ว่าจะพยายามจะปูหลักการของว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาเท่าเทียมกันอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าขณะเดียวกันวิถีชีวิตของโทมัสเจฟเฟอร์สันขณะนั้นก็ยังมีทาสอยู่เลยนะคะแล้วก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์เคียงคู่กันไปแบบว่าคนเด็กๆคนหนุ่มสาวอะไรที่มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ก็จะเห็น2 ด้านแล้วก็ถกเถียงได้เราก็ชอบไม่ชอบได้คือไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยกับการบันทึกประวัติศาสตร์ว่าเผยแพร่ประวัติศาสตร์ความจริงแล้วก็ต้องมีทั้ง2 ด้านเนี่ยให้เห็นว่านี่ก็คือความจริงนะคะแต่ว่าประเทศไทยเรานี่คือพยายามจะปกปิดทุกอย่างนะให้มันแบบว่ามีแต่ความสวยงามนะสำหรับพวกของกษัตริย์นะคะแล้วก็ฝ่ายชนชั้นปกครองแต่ว่าของคนไทยนี่ก็ถูกมอมเมาต่อไปอะไรเงี้ยนะเรียกว่าสิ่งที่มันเป็นอีกด้านหนึ่งนี่ไม่เคยได้เรียนรู้เลยซึ่งแอนเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคิดว่าไงคะก็นี่แหละมันก็เลยก็คือใช่ไหมคะการเตือนความจำอ่ะนะคะกระบวนการเตือนความจำจริงๆประเทศไทยเนี่ยมันก็เหมือนกับทุกประเทศอ่ะคนไม่มีใครหรอกที่จะทนกับการกดขี่นะคะโดยที่ไม่ต้านเนี่ยในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเนี่ยมันก็มีการพยายามต้านการถูกกดขี่การต่อสู้กันระหว่างนะคะเมืองท้องถิ่นนะคะเพื่อที่จะดำรงความเป็นอิสระซึ่งในความเป็นเมืองชนบทเมืองท้องถิ่นเนี่ยความเป็นใกล้กับข้ามันไม่ได้ต่างกันเหมือนกับความเป็นเมืองท้องถิ่นกับในหลวงเมืองหลวงใช่ไหมคะมันนู่นการพยายามทัดทานอำนาจกันเนี่ยหรือการต่อรองอำนาจกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเสมอแต่ว่าประวัติศาสตร์ประเทศไทยมันไม่ไฮไลท์ไงแม้แต่สมัยร.5ที่พยายามที่จะ
ควบรวมนะคะรวมศูนย์อำนาจเนี่ยก็มีกบฏทุกหัวเมืองใช่ไหมคะร.5ฝ่าจะปราบกบฏที่อีสานได้ก็ส่งทหารไปถึง 30,000 กว่าคนแล้วก็ถึงจะปราบได้หรือว่ากบฏทางที่ภาคเหนืออะไรที่เขาถือว่าเป็นอ้างว่าเป็นกบฏแต่จริงๆก็คือว่าการปกป้องอธิปไตยคือถ้าบ้านเราภาษาปัจจุบันเนี่ยภาษาด้านสิทธิมนุษยชนก็คือว่าการปกป้องอธิปไตยของตัวเองของคนท้องถิ่นแต่ว่าในมุมมองของเจ้ามุมมองของผู้กดขี่เนี่ยก็คือพวกนั้นคือคนกบฏคือคนกระด้างกระเดื่องแล้วก็ไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ใช่ไหมคะบันทึกเอาไว้แบบหลอกชาวบ้านเรื่องของความสำเร็จของการรวมศูนย์ได้เก่งสร้างบารมีแต่ว่าอย่างที่บอกว่า 80%เคยอ่านรายงานอีสานไหมคะรายงานในช่วงนั้นเนี่ยก็บอกว่าด้วยการที่เราใช้เงินเยอะมากเนี่ยก็ต้องขูดรีดภาษีเอาจากหัวเมืองมากคนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะคะพวกชาวนาเนี่ยต้องจ่ายสวยข้าวเนี่ยจนหมดจนแทบไม่มีข้าวกินอ่ะนะคะก็คือว่าไม่เหลือเลยอ่ะต้องถูกขูดรีดเข้ามาสู่เมืองหลวงเพราะว่าพระมหากรุณาธิคุณเยอะมากยากจนมากก็คืออย่างที่ว่าแหละกว่าน้ำประปาจะไปถึงกว่าน้ำจะไปปาคือเราพูดวันนั้นเรื่องน้ำประปากว่าจะไปถึงสุพรรณกว่าจะไปถึงวิเศษชัยชาญใช่ไหมก็ปาไป100 ปีแล้วตอนนี้ก็มาจากสุโขทัยบอกว่าป่านนี้ยังไม่มีเลยค่ะทั้งไฟทั้งน้ำประปาขอกันไปตั้งนานแล้วป่านนี้ก็ยังไม่มีค่ะคือไกลปืนเที่ยงไปอีกหมู่บ้านหลายหมู่บ้านตอนนี้ก็ต้องจัดการตัวเองก็คือระบบสวัสดิการรัฐเรื่องนี้ก็ยังไปไม่ถึงนะคะคืออันนี้มันไม่ใช่แค่2นักราในประเทศเดียวกันเนี่ยมัน3-4มัน70นักราก็คือว่าความระดับของศักยภาพในการที่จะเอาเปรียบหรือว่าการที่จะทัดทานหรือว่าเรียกร้องสวัสดิการให้กับชุมชนของตัวเองเนี่ยมันก็โหมันก็ยิ่งหลากหลายมันก็ยิ่งยากนะใกล้ปืนเที่ยงยังกว่าเป็น100 ปีกว่าจะได้ไปห่างไปจากกรุงเทพเป็น1,000 กิโลเนี่ยมันได้เมื่อไหร่มันจะได้หรือยังอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองค่ะเราก็มาสรุปให้มันนิดหนึ่งนะกระชับนิดหนึ่งนะเล็กเราก็จะไปที่ประเด็นเรื่องของกฎหมาย112แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมของกษัตริย์เนี่ยนะคะคือที่แอนดรูเนี่ยให้รายละเอียดเราดีมากๆเลยพี่น้องนะคะเดี๋ยวเล็กอาจจะมีทำนี่ใช่ปะเล็กจะแปลแล้วก็ขึ้นจอก็หวานมาแล้วไงก็คือหวานมาแล้วนี่น่าจะไม่ทำแล้วหวานมาสรุปเลยก็คือเล็กคุณแอนดรูนะพูดถึงเรื่องคุกทวีวัฒนาซึ่งเราจะบอกว่างี้นะเราว่าแอนดรูเป็นเอ็กซ์เพิร์ทนะในเรื่องของคุกวังทวีวัฒนาเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะใช่มันจะเรียกว่าประเทศไทยในโลกแล้วกันนะรู้ดีที่สุดต้องเป็นแอนดรูแน่นอนเลยนะคะคือเรียกว่าแอนดรูก็ได้เล่าให้เราฟังว่าอย่าลืมนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกับหลายๆคนนะคะคือเรียกว่ามีการจับไปขังคุกวังทวีวัฒนาเนี่ยนะคะไปซ้อมไปซ่อมแล้วก็ถึงขั้นที่ฆ่าทิ้งเนี่ยนะคะซึ่งแล้วก็ไม่มีใครรู้จำนวนด้วยใช่ไหมเล็กนะคะแล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่มีแต่คุกไม่ใช่ส่วนของคุกเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นค่ายใช่ไหมค่ายฝึกทหารเนี่ยซึ่งก็อยู่ในรั้ววังทวีวัฒนาด้วยใช่ไหมโดยที่เอาพวกคนที่เจ้าหน้าที่ของวชิรลงกรณ์เองที่เขาไม่พอใจอะไรต่างๆก็เอาไปถ้าเขาไม่พอใจอะไรขึ้นมาเขาก็จับไปซ่อมหรือจริงๆก็คือซ้อมทรมานนั่นเองนะคะแอนดูบอกว่าบางคนเนี่ยโดนกักบริเวณแล้วก็เอาไปขังหรือว่าเอาไปซ้อมไปซ่อมนะคะถึงขั้นที่6-9 เดือนก็มีนะเรียกว่าไม่ได้พบครอบครัวเลยจนเหมือนแบบว่าไม่รู้ว่าจะตายยังไงอันนี้ก็คือไม่สามารถจะติดต่อได้เลยและยังมีการที่ว่าบางคนนี่ทนไม่ไหวเนี่ยก็อาจจะแบบถึงขั้นสลบหรือช็อกน็อกอะไรไปเลยนะคะไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีจำนวนคนที่ต้องถูกเอาเข้าไปซ่อมเนี่ยเป็นร้อยคนเลยนะคะที่แอนดูประเมินตัวเลขมาถือว่าเป็น secret jail เป็นคุกลับประเภทหนึ่งนะคะที่คือปัจจุบันนี้มันกลายเป็นอะไรละเล็กมันเป็นแบบมันไม่ใช่ซีเคร็ตนะไม่ใช่ซีเคร็ตเลยไม่ใช่คุกความลับเลยเพราะเป็นคุกที่ได้รับการอนุมัติที่ตั้งได้ตั้งแต่ปี2555นั่นแหละสิแต่ประเด็นก็คือว่าเป็นคุกที่คนไปตรวจไม่ได้เป็นคุกที่คนไปตรวจไม่ได้ใช่แต่ว่ารับก็ไม่ใช่แล้วคนไทยก็ยังยอมมันให้ทำกันอยู่อย่างนี้นี่ก็ไม่รู้ว่าอย่างไงนะก็คือว่าเรียกว่าเอาเป็นว่าขณะนี้มันเหมือนกับว่าประเทศไทยนี่มันเอาความป่าเถื่อนเอาความโหดร้ายล้าหลังเนี่ยขึ้นแท่นใส่ชดากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะยอมรับกันเลยว่ากษัตริย์เนี่ยสามารถจะซ้อมทรมานแล้วก็ฆ่าใครก็ได้ณวันนี้
นะคะไอ้กรณีมาตรา112เนี่ยซึ่งยันดูก็บอกว่าโอเคละหลังจากที่อาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์เนี่ยไปพบกับรอ10เนี่ยแล้วก็ออกมาพูดว่าได้พยายามจะโน้มน้าวให้รอ10เลิกใช้มาตรา112สเปซสปะเป็นเครื่องมืออะไรต่างๆก็มันก็ได้เกิดขึ้นจริงว่าในที่สุดก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าไปเนี่ยไอ้วิธีเนี้ยนะก็ไม่มีใครมาดิสคัสกันว่าแล้วมันดีจริงหรือเปล่าเพราะว่าเอาล่ะการที่บอกว่าต่อไปนี้คดีเนี่ยมันจะไปที่ถ้ามีการฟ้องขึ้นมานะคะแต่ก็ได้ทราบมาเหมือนกันนะคะต้องฝากถึงแอนดูว่าเห็นว่าตำรวจเองก็พยายามที่จะไม่ฟ้องหรือว่าถ้าจำเป็นจะต้องรู้สึกว่าจะต้องเป็นเคสที่รุนแรงอาจจะส่งไปที่วังให้วังพิจารณาไปเลยคือมันกลายเป็นว่ามันเหมือนเขียนกฎหมายใหม่เองเลยนะมันไม่มีในกฎหมายนะอะไรเหล่านี้แล้วก็โอเคถ้าไปถึงอัยการเนี่ยก็ห้ามอัยการรับคดีใช่ไหมแล้วให้ส่งไปที่อัยการสูงสุดนะสำหรับกรณี112นะคะแต่ทีนี้ถามว่าวิธีการแบบนี้ก็เท่ากับว่ายิ่งเพิ่มอำนาจให้กับวังให้กับกษัตริย์มากขึ้นใช่ไหมเล็กนะคะแล้วก็หมายความว่าสมมุติว่ามันอาจจะแฟ้มคดีนั้นน่ะมันอาจจะกลายเป็นว่าอาจจะไปจบที่เอาตัวไปขังในคุกวังทวีวัฒนาโดยไร้ร่องรอยหรือว่าอาจจะไปซ้อมทรมานหรือว่าอาจจะฆ่าให้ตายเมื่อไหร่หรือที่ไหนก็ได้หรือเปล่ายิ่งกว่ากฎหมาย112ใช่ไหมระบบที่เลวร้ายยิ่งขึ้นใช่แทนที่ว่ามันจะผ่านตำรวจอัยการเราสู้ไปนะคะถึงจะไม่เป็นธรรมเนี่ยมันก็ยังอยู่ในสาธารณะนะยังมีคนเห็นแต่ตอนนี้เรียกว่าโอ้โหมันดำมืดขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยเชิญค่ะไม่เป็นไรให้หวานสรุปไปเพราะว่ามันเนี่ยหวานสรุปในสิ่งที่หวานได้เพราะว่าเราดำเนินรายการด้วยเราพูดด้วยเราอาจจะไม่ได้จำในรายละเอียดทั้งหมดไงนะคะก็อันนี้มาเก็บมาให้พี่น้องฟังแล้วก็เราจะไปที่ประเด็นนี้ดีไหมก็คือว่าที่สนใจนะในนี้สนใจว่าที่เล็กถามคุณแอนดรูว่าแล้วจะมองสถานการณ์ไปยังไงเนี่ยนะคะคือแอนดรูก็มองว่ายังไงเนี่ยกษัตริย์ก็คงจะต้องก็คงจะร่วมมือกับทหารใช่ไหมทหารนะแต่ว่าทหารนี่ไม่ใช่คสช.นะพี่น้องนะคะซึ่งแอนดรูก็มองว่าคสช.ก็น่าจะถูกเขี่ยวไปใช่ไหมเพราะว่าจริงๆเนี่ยคืออาจจะลดบทบาทลงหรือยังไงนะแต่ว่าที่แน่ๆนะไม่ใช่ inner circle ของกษัตริย์รัชกาลที่10นะคะ inner circle หรือว่าอาจจะเป็นแก๊ง of 4หรือแก๊ง of 5ไม่รู้นะเป็นชั้นในวงในที่ตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับคน 4-5 คนนี้นะเล็กซึ่งไม่มีคสช.อยู่ในนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็คือทหารก็กับกษัตริย์นี่ก็คือจะเรียกว่าเหนียวแน่นกันไว้ใช่ไหมคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พวกเขาน่ะก็จะยังสร้างเครือข่ายที่จะปกครองประเทศไทยต่อไป forever นั่นแหละนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะเปลี่ยนปล่อยให้เราเนี่ยกลับมามีอำนาจอะไรนะคะซึ่งแอนดรูก็บอกว่าในระยะสั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ากังวลมากๆสำหรับการต่อสู้เพื่อให้มีประชาธิปไตยในประเทศไทยการมีเลือกตั้งก็ไม่ใช่ว่าหมายความว่ามีประชาธิปไตยเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามมันก็ยังต้องมีเนี่ยนะคะเลือกตั้งนะคะแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยแอนดรูก็ค่อนข้างให้ความหวังนะบอกว่าถึงยังไงน่ะต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันในที่สุดมันก็ไม่มีทางที่ระบอบล้าหลังขนาดนี้มันจะยืนอยู่ได้มันก็ต้องล้มลงนะคะแต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องผ่านอะไรเหตุการณ์เลยที่มันรุนแรงต่อไปอีกระยะหนึ่งทีเดียวแต่ในระยะยาวนั้นแอนดรูก็ยังมีความหวังว่าเราก็จะต้องได้ประชาธิปไตยนะคะรู้สึกแอนดรูจะได้พูดถึงอันนี้หวานอาจจะเก็บความไม่ทันนะเล็กจำได้ไหมที่แอนดรูพูดถึงว่าหลังจากรัชกาลที่10ก็จะเป็นรัชกาลที่11ซึ่งอาจจะไม่มีรัชทายาทหรือไงฮะตอนนี้ไม่ได้จำโทษทีมันเก่าก็เข้าใจว่าแอนดรูก็คงมองไปข้างหน้าว่ายังไงต่อจากเบอร์10เนี่ยรัชทายาทรู้สึกแอนดรูจะเขียนว่ามันไม่มี11ใช่ไหมคือแอนดรูก็จะพูดว่าประเทศไทยจะไม่มี11อะไรอย่างเงี้ยก็คือจบที่10ประมาณนั้นใช่ไหมก็คือว่าเพราะมันก็เริ่มลำบากแล้วมันจะเป็นใครแต่ว่าถ้าเราดูอันนี้เสริมนะคะว่าเราก็จะเห็นว่าวชิรลงกรณ์ก็พยายามจะกลับกันทีปังกรอยู่ตลอดเวลานะกลับมาครั้งนี้ก็พยายามจะเอาไปเฝ้าสังฆราชสร้างทำโปรปากันดาให้กับทีปังกรนะคะแล้วที่สำคัญนะเล็กที่น่าสนใจนะคือไอ้อภิรัตน์ไอ้แดงอภิรัตน์คงสมพงษ์ของรทบเนี่ยมันติดรูปใช่ไหมติดเข็มที่เป็นรูปเลยนะ
ทีปังกรน่ะ อ่า ใต้เหรียญ ก็คือในทางหลักการ เยอะมากเลย ในทางหลักการก็ต้องเป็นทีปังกรใช่ไหมล่ะก็คือ ทีปังกรแล้วก็ที่สำคัญนะคะ การเข้าพบเปรมติณสุรานนท์ครั้งนี้เปรมถามไอ้แดงด้วยค่ะถามอภิรัตน์ด้วยว่าพบทบใส่เหรียญตราอะไรบ้างเนี่ยมันคืออะไรดูเปรมนี่มันร้ายนะมันร้ายอ่ะจะไม่รู้ได้ไงว่าเหรียญตราอะไรบ้างใช่ไหมแต่มันถามได้เพื่ออะไรคือบอกว่าคุณใส่เยอะมากเลยใช่ไหมแล้วก็ฉันเห็นนะว่าคุณติดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่คือการส่งสัญญาณของมันแล้วเปรมนี่ยังร้ายอีกนะเล็กมันพูดว่าพอเขาทำความเคารพใช่ไหมจะจบแล้วเปรมพูดจบแล้วก็เขาก็อะไรขอบคุณอะไรไม่รู้นะประยุทธ์นะเขาก็นำทำความเคารพเปรมอ่ะแล้วมันก็มีค่ะยกอกมันก็ทำยกอกกันแล้วเปรมก็ถามว่ายกอกคืออะไรบอกอ่ะหมายความว่ายังไงคุณเป็นประธานองคมนตรีไม่ได้รู้เรื่องเลยเหรอหัวหน้าคุณเจ้านายคุณน่ะเขาสั่งให้ทุกคนทหารเนี่ยมียูนิฟอร์มแบบนี้ตัดผมทรงนี้มีการทำวิธีการเคารพโดยยกอกเหรอไม่รู้อันนี้อะไรอันนี้ก็เราก็แบบว่านอกเรื่องกันไปแต่ว่าประธานองคมนตรีนะคะทำเป็นดัจจริตถามมันสื่ออะไรอ่ะนะคือคนเหล่านี้เนี่ยนะคือทำอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะใช้โอกาสที่อยู่ในสื่อในสายตาเนี่ยส่งสัญญาณถึงฝ่ายต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องพวกเขาเนี่ยก็ยังคงเล่นลิเกเล่นละครเล่นอะไรกันไปนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาก็จะยังเป็นมิตรต่อกันเห็นไหมเขาบอกนะเปรมบอกนะว่ามันเป็นมิตรกันยังไงก็ต้องผนึกกันไว้เพื่อที่จะปกครองกดขี่ข่มเหงประชาชนเอารัดเอาเปรียบประชาชนประเทศนี้ต่อไปให้กดขี่กดหัวมันไว้อย่าให้มันได้มีสิทธิเสรีภาพมีประชาธิปไตยเด็ดขาดนะคะมันก็นั่นคืองานที่ชัดเจนจากเปรมนะคะก็คิดว่าประมาณนี้มีก็คงจะเรียกว่าอันดูก็ค่อนข้างให้ความหวังนะให้พวกเรามีกำลังใจนะในการต่อสู้ว่าในที่สุดนะเราก็จะต้องมีชัยชนะนะคะแต่ถึงตอนนั้นพี่น้องมันจะเจออะไรที่หนักหนาพอสมควรนะคะก็มีเท่านี้นะคะที่เก็บความมาให้เล่าให้ฟังค่ะเล็กเชิญค่ะก็มีกันก็คุยกันใช่ไหมก็คุยกันในแง่ของภาพรวมการเมืองไทยของประเด็นที่น่าเป็นห่วงของกระบวนการเลือกตั้งนะคะตัวแปรต่างๆที่จะทำให้นะคะจะทำให้ทหารเนี่ยล้มการเลือกตั้งเพราะว่ายังไงทำมาทุกขั้นตอนแล้วก็จะไม่ชนะอะไรอย่างนี้นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าท้ายสุดเราก็พยายามให้กำลังใจกันนั่นแหละว่านะคะว่ามันไม่มีทางที่จะยอมโดยไม่ทำอะไรไงก็คือตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องจับมือร่วมกันเนี่ยนะคะก็คือพลังพรรคการเมืองเนี่ยจะเล่นการเมืองแบบเก่าไม่ได้แล้วก็คือจะแบบให้คำสัญญาเลือกกูเถอะเดี๋ยวกูไปจัดการการเมืองให้เองอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องของว่าพรรคการเมืองกับภาคประชาชนเนี่ยต้องจับมือกันที่จะคือตอนนี้ก็คือยื้อให้ไม่ให้เกิดกระบวนการแบบว่ายื้อเรื่องการเลือกตั้งหรือว่ากลเกมรับมือกับกลเกมต่างๆอย่างสันติอย่างสงบอย่างอหิงสาเพื่อที่จะทำให้การผลักดันไปสู่การสร้างเงื่อนไขความรุนแรงให้ทหารเนี่ยใช้ความชอบธรรมในการที่จะปฏิเสธกลไกประชาธิปไตยอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นภาพปีหน้าซึ่งหนักนะซึ่งจะเป็น 2-3 เดือนนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันหนักมากสำหรับคนไทยแล้วก็ต้องยึดมั่นในอย่างแอนก็บอกว่าต้องยึดมั่นในเชิงหลักการสิทธิมนุษยชนมันไม่มีทางอื่นนะคะก็คือในกระบวนการเข้าใจตระหนักในเรื่องสิทธิยึดมั่นในหลักการสิทธิมนุษยชนพลังของประชาชนพลังร่วมของประชาชนยกตัวอย่างมีทูยกตัวอย่างของกระบวนการเคลื่อนไหวภาคประชาชนด่านเนี้ยว่าเสียงของประชาชนถ้ามันรวมตัวกันได้อย่างเข้มแข็งเนี่ยมันก็มีพลังในการสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นี่เป็นประเด็นของประเทศไทยด้วยนะคะที่เสียงตรงเนี้ยนะคะจะไม่ใช่เสียงของคนที่นำโดยคนไม่กี่คนหรือว่าเสียงของคนไม่กี่คนแต่ว่าพลังมีทูทั้งประเทศไทยก็คือมีทูว่ากูจะเอาประชาธิปไตยมีทูว่ากูจะสร้างการเดินหน้าประเทศมีทูว่ากูจะไม่เอาวิถีการเมืองแบบนี้อีกแล้วเนี่ยให้มันทั่วทั้งประเทศไทยให้ได้เนี่ยเพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยบีบให้กลไกที่ไม่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องยอมรับโดยดุษฎีนั่นก็เป็นคือถ้าจะเป็นอะไรมีความหวังนะหวานก็คือความหวังในการที่ใช้กระแสสากลเนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการที่จะหลีกเลี่ยงทุกความรุนแรงก็คืออย่างเนี้ยคือมีทู
พลังของประชาชนพลังของคนกลุ่มใหญ่ในประเทศเนี่ยนะคะร้อยเรียงร้อยจับมือเกี่ยวก้อยกันให้มั่นเพื่อที่จะแสดงพลังของความต้องการที่สันติอหิงสาแต่ว่ามีทรงพลังที่สุดที่อะไรก็ทำลายไม่ได้เนี่ยนี่ก็เป็นแต่ก็อย่างชัดเจนอ่ะใครก็เห็นประเทศไทยอ่ะว่าการเปลี่ยนแปลงการจะขยับให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องใช้เวลาเยอะและนี่ก็เป็นเรื่องที่คนไทยต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์เรื่องประชาธิปไตยอย่าใจร้อนนะคะมันอย่างที่ทุกพรรคการเมืองก็รู้กันอยู่ตอนนี้ว่าอาจจะ20 ปีกว่าประเทศไทยจะซ่อมแซมความเสียหายจากการเมืองปณีประนอมกับราชสำนักปณีประนอมกับทหารเนี่ยมาอย่างยาวนานตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันอยู่บ่อยๆอดทนแต่ว่าอย่ายอมแพ้แล้วก็พัฒนาตัวเองทุกคนให้ก้าวหน้าเพื่อที่จะแก้อนาคต ให้กับลูกหลานนะให้กับลูกหลานนั่นแหละนี่ก็เป็นเราก็คิดว่าเนี่ย2-3 เดือนเนี้ยนะก็ต้องเฝ้าจับตาประเทศไทยแล้วก็อยากฟังเสียงใครทางสากลที่เล่นในเมืองไทยก็บอกกันมาเราอาจจะจัดกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะได้นะถ้ามีใครสนใจมาพูดคุยกับเราหรืออยากให้ใครมาคุยเนี่ยภาคภาษาอังกฤษเราก็ยินดีจะเป็นช่องทางนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณแอนดรูกับคุณกับแอนนะคะที่ก็บอกว่ายังไงเนี่ยก็จะต้องช่วยกันผลักดันเรื่องประเด็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยต่อไปนะคะกรณีของอาจารย์สุรชัยเนี่ยแอนก็เปรียบเทียบว่ามันเลวร้ายไม่ต่างจากกรณีของจามาล คาช็อกกี้นะคะสื่อชาวซาอุดิอาระเบียนะคะที่ถูกรัชทายาทใช่ไหมของกษัตริย์ก็คือของราชวงศ์ของซาอุเนี่ยสังหารอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตนะรู้เลยว่าสังหารที่ไหนสังหารในสถานทูตซาอุที่ประเทศตุรกีอ่ะแล้วเอาส่งไปซาอุอ่ะมันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากอ่ะมันโหดร้ายมากแล้วก็รู้สึกว่าการฆ่านี่ก็จะโหดเหี้ยมอำมหิตมากๆแล้วก็มันเป็นข่าวที่เรียกว่าสร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการฆ่าของกษัตริย์อะไรต่างๆเนี่ยในประเทศสหรัฐอเมริกาตื่นตัวมากเรื่องของคาช็อกกี้นี่คือเรียกว่าเป็นใกล้พื้นที่สื่อต่างประเทศสูงมากแต่ว่าขณะที่กรณีอย่างหลายๆคนตั้งแต่ซินโฮมาถึงโปตีนะคะแล้วก็มาตอนนี้ก็คืออาจารย์สุรชัยกับพี่น้องอีก2 ท่านนะคะซึ่งขณะนี้ชื่อก็ได้เป็นที่เปิดเผยในสื่อทั่วไปแล้วนะคะแล้วก็ญาติก็กำลังติดตามที่จะไปดูกับกรณีที่มีศพนะคะอยู่บริเวณริมน้ำโขงเนี่ยนะคะก็คือการสลองกับใช่เราอยากพูดถึงทั้ง3 คนเพราะว่าบางทีเราไม่อยากพูดถึงฮีโร่คนเดียวเนาะก็คือทั้งสหายสุรชัยสหายกาสลองสหายภูชนะแล้วก็กาสลองกับภูชนะก็ไม่ใช่คนที่เป็นเด็กรับใช้สุรชัยนะแต่ว่าก็คือสหายที่ร่วมกันจัดเวทีสู้กันมานะคะเป็นเคียงบ่าเคียงไหลเป็นสหายเพราะฉะนั้นเราชื่อพวกเขาทั้ง3 คนได้อย่างภูมิใจคือจริงๆเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยบางทีเราก็คือว่าไม่อยากยังระหว่างที่ตามหาด้วยความหวังนะใช่อาจจะเป็นการที่ว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่แต่เราก็ไม่อยากจะชะล่าใจเกินไปเนี่ยเราก็หวังว่าคนที่อยู่ undercover คือไม่ได้เปิดเผยเป็นนิรนามเป็นตามอยู่เนี่ยจะไม่ต้องถูกเปิดเผยชื่อถ้าเขาได้พบแล้วก็คือกลับมาเราก็จะได้บอกว่าโอเคพบอาจารย์สุรชัยกับ2 สหายแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดเผยแต่ว่าการก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นตอนนี้เราก็รู้สึกว่ากังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในที่สุดก็คือมันจำเป็นที่ว่าญาติต่างๆก็ได้ต้องรู้ความจริงแล้วก็มาติดตามหาแล้วนะคะทีนี้ก็เอาเป็นว่าก็ทั้ง2 ท่านเนี่ยก็อยากที่จะให้สื่อนานาชาติให้ความสำคัญกับกรณีเหล่านี้ในประเทศไทยนะคะแล้วก็เหมือนกันก็อย่างที่แอนบอกว่ามันก็คือเหมือนกับว่าไปฆ่าที่ประเทศอื่นนะซาอุก็ไปฆ่าที่ประเทศอื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อนานาชาติก็ควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องประเทศไทยด้วยไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทั้ง2 ท่านมากๆที่เรียกว่าร่วมต่อสู้กับพวกเรามาโดยตลอดนะคะแล้วก็นะคะก็คือว่าแอนพูดถึงเรื่องว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่การละเมิดสิทธิมนุษยชนนะแต่มันเป็นการก่อการร้ายโดยรัฐบาลเนาะอาจจะเป็นการที่รุนแรงเป็นขั้นการก่อการร้ายเทอร์ริซึมนะคะ
แล้วที่จริงนะทำให้นึกถึงอันนี้ไงเลยว่ามันน่าจะเข้าเกณฑ์ของ crime against humanity ได้เลยเขาน่าจะเข้าได้นะคะถ้ารวมของคนที่ต้องเสียหายทั้งหมดในประเทศเนี่ยมันเข้าขายได้อยู่แล้วเนอะใช่แล้วคงจะสรุปฝากไว้แค่นี้ค่ะเล็กจะมีอะไรอัปเดตอยากให้สวัสดีปีใหม่กับเพราะว่าเราคงไม่ได้มาเจอกันในปีอีกแล้วในปีนี้ เดี๋ยวปีหน้าเพราะฉะนั้นปีนี้สวัสดีปีใหม่กับพี่น้องทุกท่านก่อนให้หวานอวยพรพี่น้องก่อนนะเดี๋ยวเราอวยพรปิดท้าย มันจะพูดอะไรล่ะเนี่ยคือแต่ละปีใหม่ของพวกเราเนี่ยนะมันเป็นปีที่ยุ่งมากด้วยความเจ็บปวดนะคะปีใหม่ปีหนึ่งของเราก็คือเป็นปีที่ว่าวันชัยรักสงวนศิลป์นะคะเสียชีวิตในเรือนจำที่หลักสี่ใช่เป็นการเรียกว่าขณะนั้นเขามาฉลองปีใหม่กันแหละเป็นวันที่เราฉลองปีใหม่แล้วมีการเล่นกีฬาขอบคุณมากเสร็จแล้วก็เกิดช็อกช็อกแล้วก็นั่นแหละค่ะส่งโรงพยาบาลเนี่ยไม่ทันเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยในสถานที่จะช่วยเรียกว่าช่วยฉุกเฉินอะไรนะคะพอส่งโรงพยาบาลก็ไม่ทันก็สายเกินไปแล้วก็สูญเสียวันชัยรักสงวนศิลป์ในช่วงปีใหม่น่าจะเป็นปี2555นะคะคือปลายปี2555แล้วก็ขึ้นปีใหม่2556นะคะซึ่งก็เป็นที่มาว่าหลังจากที่เราสูญเสียคงไปแล้วในเรือนจำแล้วก็มาเสียวันชัยรักสงวนศิลป์อีกก็กลุ่มปฏิญาณหน้าศาลก็ตัดสินใจว่าเราไม่มีเหตุผลที่จะรออะไรอีกแล้วเราควรที่จะเรียกร้องให้ปล่อยนักโทษการเมืองในทันทีนะก็นำมาสู่การเคลื่อนไหวปฏิญาณหน้าศาลแล้วก็หมื่นปลดปล่อยนะคะก็คือเราเดินนัดพี่น้องได้ถึง10,000 คนแล้วก็เดินไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อให้นายกยิ่งรักษณ์นะคะดำเนินการในเรื่องของการปล่อยนักโทษการเมืองซึ่งในที่สุดเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าสำเร็จอะไรนะคะแต่อย่างน้อยมันก็ปลุกกระแสพี่น้องรู้ว่าปัญหานักโทษการเมืองนั้นเป็นปัญหาที่รุนแรงอย่างไรว่าปีนี้เนี่ยมันก็มาถึงปีที่ว่าเราก็มาเจอปัญหาว่าอาจารย์สุรชัยต้องมาหายไปในช่วงเวลาแบบนี้เนาะมันก็คง เป็นการไม่ได้ฉลองทำให้เราก็ลำบากที่จะรู้สึกในการเฉลิมฉลองอะไรนะคะแต่ยังไงก็ตามมันก็เราก็ยังคิดนะใช่ไหมอเล็กว่าสิ่งที่อาจารย์จะพูดกับพวกเราอยู่เสมอก็คือการปลุกขวัญกำลังใจนะคะถ้าเราเนี่ยพูดอะไรเศร้าส้อยเนี่ยจะดุด้วยนะมันก็ต้องพูดให้มันคึกคักคึกเหิมนะให้คนเนี่ยมีกำลังใจสู้นะแล้วอาจารย์ก็ไม่เคยพูดถึงหวั่นไหวกับความอันตรายใดๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมายและนี้มันสะท้อนออกมาในเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ว่าอาจารย์หายไปเนี่ยหลายคนก็บอกว่ามีความเชื่อมั่นเพราะว่าอาจารย์เนี่ยผ่านมาหลายเหตุการณ์อาจารย์ต้องเอาตัวรอดได้นะคะเราก็ยังจะมีความหวังอันนี้เอาไว้นะคะผ่านข้ามปีใหม่นี้ปีเรียกว่าสิ้นปีนี้ไปขึ้นสู่ศักราชใหม่ด้วยความหวังว่าอาจจะต้องกลับมานะคะแล้วเราก็จะไปยังทบทวนสิ่งที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ให้กับเรานะคะในขณะนี้ที่เราจะต้องใช้ต่อสู้ต่อไปและเดินหน้าต่อสู้ต่อไปไม่หยุดยั้งนะคะก็ขอให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจต่อไปนะคะก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะเราไงก็คงจะได้ร่วมกันสู้ต่อไปค่ะเลยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณหวานนะคะที่เข้ามาช่วยสรุปแล้วก็จับประเด็นแล้วก็มาร่วมนะคะร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะส่งท้ายปีเก่าอันแสนเศร้านะคะของพวกเรากันต่อกันแล้วก็แน่นอนนะคะเราต้องแปลเปลี่ยนความคับแค้นความเจ็บปวดครั้งนี้เป็นพลังนะคะเราเจ็บปวดกันมานานมากร่วม20 ปีต่อเนื่องนะคะแทบจะไม่ได้พักเลยตั้งแต่2458นะคะ2548นะคะเรานี่ก็แล้วเอาแค่ประวัติศาสตร์ใกล้ๆเนี่ยก็ตั้งแต่2548 2549เนี่ยนะคะรัฐประหารเนี่ยมันแทบจะไม่ได้พักกันเลยนะคะมันเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากแล้วมันก็ยิ่งสะท้อนว่าประชาธิปไตยของประชาชนเพื่อประชาชนแล้วก็โดยประชาชนนั้นมีความหมายมากมายขนาดไหนเพราะว่าราคาของการต่อสู้ความเสียหายและระยะเวลาของความต่อเนื่องของการต่อสู้ของเราครั้งนี้เนี่ยมันยาวนานมากเกินกว่าที่จะประนีประนอมได้ต่อไปเพราะฉะนั้นก็หวังว่าในความ
ยากลำบากปีหน้าเนี่ยนะคะนะก็ให้แปลเปลี่ยนความคับแค้นเป็นพลังแปลเปลี่ยนความรู้นะคะเป็นความยึดมั่นเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของประชาชนนะคะอย่าหวังน้ำบ่อหน้าอย่าหวังใครมาพูดแทนเรานะคะมันมีคำขวัญประจำความขวัญที่ไม่มีอะไรลบล้างได้เลยก็คือว่าถ้าอยากได้อะไรก็ที่มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้จริงๆก็ต้องต่อสู้ให้ได้มาเพราะว่าถ้าเรารอการพระราชทานรอคนอื่นมาทำให้เราไม่เคยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะได้ 1% ก็ถือว่าดีแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นอยากได้การตอบแทนความเสียหายที่คุ้มค่าให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เสียหายไปเราต้องสู้ให้ได้มาด้วยตัวเราเองแล้วสู้อย่างชาญฉลาดสู้นะด้วยการยึดเชื่อมั่นในพลังของตัวเราเองแล้วก็ของเพื่อนด้วยไม่มีใครสู้เปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ตามลำพังแล้วนะคะตอนนี้ต้องรวมกันมีทูกันทั้งประเทศนะคะก็สวัสดีปีใหม่นะคะแล้วก็สนุกสนานแต่ว่าอย่าขาดสตินะคะแล้วก็ให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยด้วยเพราะว่าการเดินทางของประเทศไทยสัดส่วนอุบัติเหตุในประเทศไทยมันสูงมากๆนะคะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะป้องกันได้นะถ้าประเทศมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะเป็นอะไรที่ป้องกันได้ค่ะชัยชนะต้องเป็นของประชาชนค่ะเราต้องชนะตลอดนะคะต้องเอาตรงนี้เป็นขวัญกำลังใจให้เราตลอดแล้วก็วันนี้ขอบคุณแอนดรูขอบคุณแอนแล้วก็ขอบคุณหวานมากๆค่ะที่มาร่วมการส่งท้ายปีใหม่ในรายการพูดคุยที่มีสาระแล้วก็เต็มไปด้วยแง่มุมมองของพวกเราให้พวกเราได้ร่วมกันคิดต่อไปค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะที่ใดมีการกดขี่ที่นั่นย่อมมีการ หวานขอบคุณมาก นี่เป็นคำกล่าวร่วมสมัยที่จำเป็นทุกยุคสมัยเพราะว่าไม่มีอะไรได้มาเพียงแค่การร้องขอและมันจำเป็นที่จะต้องต่อสู้ให้ได้มาและนี่ก็คือที่มาของสถานี Act for Them Action เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทย Thailand is good. Welcome in Italy.